Kelahirannya. Nyan aneuk tanyoe kakak gohlom teuntèe jeuet keu aneuk tanyoe. Gohlom teuntèe. Kadang cit keu pancuri tujoh jeuet tanyoe. Tapi tapeugöt ulang tahun kok hana tu'oh tanyoe. Jeuet ukeue hana tu'oh tanyoe. Apalagi nyoe seorang Rasulullah yang telah memang pasti berjasa dalam keselamatan geutanyoe umat. Perjuangan Nabi untuk menyelamatkan tanyoe umat nyoe kakak abang bukan semudah membalik telapak tangan, tidak. Nyawa yang mereka korbankan para sahabat Nabi juga demikian. Darah ilée. Ujian tanyoe kakak abang tuan ban bandum, terutama nyoe adék-adék lôn nyang teungku-teungku deh. Nyoe tanyoe nyang na-na majelis taklim, tanyoe nyang na-na pengajian, tanyoe nyang taajak umat untuk berbuat kepada kebaikan. Ujian tanyoe adék tidak sebanding dengan apa yang dirasakan oleh Nabi dan sahabat Nabi sebelumnya. Nyawöng jeuet keu tarohan. Kalaulah seandainya abang tuan ban bandum adék kakak ibu, minta maaf ya, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah ya. Kalau keu seandai jih teungku jinoe jak peumateri majelis taklim nyawa taruhannya, yakin lôn han ibijak lé inong. Han geubijak lé inong. Nyoe mak ih nyoe lôn keuneuk jak majelis taklim u gampông Firon. Tameudoa keu lôn beuseulamat, enteuk nyan parang rayeuk-rayeuk dah ipreh lôn ateueh jeumbatan. Nyang meudoa lôn beuseulamat lôn woe, meunyoe hana lé lôn woe, enteuk beurati lôn ka hana lé. Meunyoe nyoe takheun bak inong tanyoe takeuneuk jak majelis, ék ibi jak? Han! Bèk jak. Tanggong jaweueb lôn agama, na tanyoe tom agama, gob laén kon agama cit. Kon lôn peumateri majelis taklim, gob laén kon cit-cit kitab. Bah awak laén tuha-tuha nong jak deh, maka maté awak ai deh. Dudoe maté tanyoe. Nyoe kalau peukateun ta inong tanyoe lagèe nyan, bah. Tapi para istri sahabat bangga mereka menjadi janda ditinggalkan oleh suaminya yang syahid di fi sabilillah. Maka meunyoe tapeualoh-aloh abang tuan ban bandum ya yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, perjuangan kita seorang umat Nabi untuk mengajak itu tak sebanding ujiannya dengan apa yang dialami oleh Nabi dan sahabat. Nah, maka tanyoe beusaba deh. Meunyoe na teukeudi umpama jih tanyoe tapeugöt majelis taklim, hana ramé ureueng jak, peubeuet ju bebe nyang na. Nyoe malam nyoe tatrok limong teungku, nyang limong ju. Malam singoh 20 teungku, nyang 20 peubeuet, nyang limong peubeuet, nyang 100 tapeubeuet, nyang dua pih tapeubeuet. Memang cit ka lagèe nyan tanyoe. Nah, ya. Dan apabila na jamaah tanyoe nyang kira-kira ibu bapak adék hana ipatéh kheun tanyoe, bèk beungèh. Nyoe na jamaah tanyoe ibu-ibu umpama jih kan, hana item sôk jilbab. Bak majelis taklim hék tapeugah sôk jilbab, sôk jilbab, sôk jilbab. Hana ipatéh, bèk beungèh. Singoh meunyoe ijak majelis taklim peurunoe lom, ijak lom peurunoe lom, isuet lom peurunoe lom. Nyan dong buet tanyoe. Seubab pakon? Hana guna tanyoe beungèh karena tanyoe tak mampu memberikan hidayah. Kita cuman bisa mengajak. Hana bisa tanyoe jok hidayah. Sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu bersifat dengan sifat tabligh, menyampaikan. Sementara hidayah hana mampu Nabi untuk geubi bak umat. Kalaulah seandainya umat mampu memberikan hidayah, Nabi tanyoe mampu memberikan hidayah, meusidroe ureueng hana geukeubah lé Nabi nyang kafir di permukaan bumoe nyoe. Sebagaimana juga syaitan iblis. Iblis pernah imeurumpok Iblis nyoe ngon Nabi. Kheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, seubeutôi jih Muhammad gata ngon lôn sama. Sama-sama mengajak, sama-sama pakat. Sama-sama tapakat. Lôn cuman beda tanyoe Muhammad, lôn pakat kepada keburukan, i gata taajak kepada kebaikan. Nyan mantong beda dua tanyoe. Lôn hana mampu menyesatkan umat manusia Muhammad, sebagaimana engkau tak mampu memberikan hidayah kepada umatmu. Kalau seandainya Muhammad," ikheun lé Iblis, "kalau seandainya Muhammad, Allah geubi kuasa bak lôn untuk lôn peusesat umat, meusikan hana kutinggai umat nyang yakin keu Tuhan dalam donya. Meusikan hana kutinggai. Kupeusesat mandum. Teungku-teungku kupeusesat." Geuh nyan. Karena Iblis nyoe ibu cuman bisa pakat. Diajak melalui bala tentaranya syaitan laknatullah alaih. Maka jih bang adék tuan ban bandum, nyoe perlu kita ketahui. Maksiat tanyoe keu Tuhan nyoe hana rayeuk that peran syaitan inan. Tak terlalu besar peran syaitan di sana. Kalau 100% maksiat, Paleng na inan roh saham syaitan 25%. Nyang 75% soe, Teungku? Memang kemauan diri pribadi kita untuk bermaksiat bak Allah Taala. Syaitan cuma dipakat, diaja. Bèk lé ka seumayang, kong peulaén kah muda mantong, untuk sigoe-goe ka seumayang, sigoe-goe hana, untuk duhô na, asa tan, maghrib na, isya tan, untuk meunyoe lagèe nyan ka seumayang sama ngon paténg ka puayang-puayang Tuhan, kah muda mantong, leubeh gèt singoh laju ka seumayang. Meunyoe sigoe-goe na, sigoe-goe hana, gèt bèk, beungèh Tuhan keu kah. Tinggai seumayang tanyoe mandum, bah. Nyan nyang ajak soe? Syaitan, nyang tem tinggai soe? Tanyoe. Memang kemauan kita untuk meninggalkan salat. Hana rayeuk peran syaitan inan. Meu'en seulot lagèe nyan cit, ka teugon ju, ka teugon ju, ka teugon ju, kadang ék meunang kah, glah utang kah sigoe nyoe. Nyoe utang le that ka bak keudè, enteuk meunyoe meunang, meunyoe ka keureuja, han sép keureuja sibuleuen, gaji sibuleuen ka bayeue utang. Kah teugon nyan kadang enteuk meunyoe dua goe teugon, dua goe meunang, habéh utang kah. Teugon! Keucupuk talo. Teugon lom. Talo lom, misah lom maté tanyoe. Sigoe teuk kadang bak nyang keu lhèe item meunang jih. Teugon lom. Talo lom, inong ka teuk meunang. Lét ma ka geude talo tu. Nyan singoh teugon lom. Watèe ka na péng pasoe lom, teugon lom. Isah laén lom. Ka teugon ju meudua goe teuk, kong peulaén hana le teuk, glah ata nyang ka awai tong. Iwoe péng awai. Teugon lom tanyoe, maka lalé tanyoe, nyang pakat syaitan, nyang tem tanyoe. Kita mau, memang tuboh dan batin tanyoe nyoe bang lôn tuan ban bandum ya, cenderung kepada maksiat bak Allah Taala. Kamoe ubat ju, kamoe ubat ju, kamoe ubat ju, biuk-biuk na le, enteuk kon enteuk ka meulakèe meu'ah bak Allah Taala, ka lakèe amphon Allah Taala. Langsong tameuupat. Memang ka galak tanyoe tameuupat. Syaitan nyoe cuman peubeudôh mantong biôh. Peubeudôh. Maka jih singoh dalam nuraka, ketika penduduk surga mandum ka tamong dalam surga, penduduk neraka semuanya masuk ke neraka. Bak watèe nyoe keu ibu bapak droe ban bandum, Iblis jipidato, dipidato lam nuraka watèe nyan. Ceramah, pidato. Nyoe lagèe nyoe pidato, tapi nyoe kon Iblis. Ayo, ayo, ayo. Kepada saudara-saudara lôn nyang awak nyoe ka yakin keu ulôn, watèe di donya dilèe, ka tem awak nyoe peungon lôn bak teumpat nyang peunoh deungon huru-hara nyoe, ribuan terima kasih lôn ucapkan kepada kalian. Hari ini, saya tak mampu membantu kalian, karena lôn pih sama lam posisi awak nyoe keunong azeub cit. Maka tanyoe nafsi-nafsi, sama-sama tanyoe inoe, tatanggong sama-sama tanyoe inoe. Iblis lepas tangan. Inan keuh watèe nyan penduduk ahli neraka melempar Iblis dengan kerikil neraka. Kucupum, rom Iblis, rom, rom. Watèe nyan Iblis ipeugah bak ahli neraka peue? Pakon awak nyoe rom lôn? Karena kah kamoe tamong keunoe? Kon karena lôn, kheun lé Iblis. Kon karena lôn. Kah tukang pakat. Kheun lé Iblis, kah tukang tem. Karena kah tukang pakat, maka karena kah ka tem. Keupeue ka pakat? Keupeue ka tem? Iblis lepas tangan nanti. Makanya kakak-kakak droe ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya, tanyoe Teungku dek tak mampu memberikan hidayah, cuman mengajak aja. Cuman tanyoe masyarakat kakak, yoh mantong na watèe, sehat tuboh tanyoe, meunyoe mantong na pengajian majelis taklim, bèk awak nyoe tinggai. Saboh masa singoh hana lé teungku peumateri majelis taklim. Nyoe tanyoe inoe malam Minggu na, malam Rabu na, malam peue lom? Selasa na. Teumasuk abu tanyoe na tron keunoe. Padit mulia. Gurèe-gurèe tanyoe nyang laén nyang seumeubeuet tanyoe hadir. Beuet. Hana peulalè ngon sinetron. Hana peulalè awak nyoe duek bak binéh keudè. Ijih kon tapakèk niet ngon até nyoe. Nyoe lheueh meugreb nyoe kujak beuet untuk persiapan lôn u akhirat. Lheueh nyan teuk, lheueh woe beuet, kujak ho nyang galak lôn. Tanyoe aneuk muda lagèe nyan cit. Itanyoe na majelis taklim agam. Tanyoe na majelis taklim aneuk muda. Hadir. Jak. Setidaknya di tuan ban bandum, walau nyoe udép dalam keadaan bermaksiat, watèe trok tanyoe bak teumpat majelis taklim kureueng biôh. Lagèe nyan. Ilôn ka lheueh kujak majelis taklim Teungku, tapi han item muphom lôn Teungku. Itanyoe wajéb jak, hana wajéb muphom. Itanyoe wajéb tuntut ileumèe, hana wajéb carông. Wajéb tuntut. Carông hana wajéb. Carông nyoe pemberian Allah. Bisa itu pemberian Allah. Tanyoe wajéb jak meurunoe. Meurunoe Fatihah, meurunoe rukon seumayang, meurunoe Fatihah, meurunoe syarat seumayang. Masalah carông nyan urusan 24. Kalau dalam keadaan menuntut, tanyoe ibadah, salah taibadah, gohlom tatuntut lah umpama jih, lam keadaan menuntut, maka Allah akan memberikan rukhsah kepada kita. Amal yang salah geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Pakaian nyoe abang-abang, kakak, tuan ban bandum, majlis taklim hadir. Kemudian peureulée cit biet ulôn sampaikan kakak. Nyoe aneuk-aneuk tanyoe nyang ubit-ubit kakak. Bék awak nyoe peupré jok bak dayah. Nyoe ukeue nyoe laén tanyoe di Aceh. Nyang geupeugah lé Tumin dilée, almarhum Tumin, Allahummaghfir lahu. Mudah-mudahan beliau di sisi Allah sekarang. Yang akan terjadi bala di kemudian hari, nyoe ujian rayeuk akan terjadi, nyoe ka trok jinoe. Ureuëng Aceh nyang banci keu ulama ka na. Aneuk ureuëng Aceh nyang pupok ulama ngon ulama ka na. Bék sampai aneuk tanyoe roh lam kawan nyan. Oh, péng bibi, oh, péng nunggu. Ayah dak nunggu. Hana sama lé tungku jinoe ngon tungku jameun tungku. Nyoe tungku jameun hana péng-péng geupeurunoe ju aneuk tanyoe. Keu nyoe kakak. Kon tungku jinoe hana sama ngon tungku jameun. Tapi peucit ureuëng tuha jinoe hana sama lé ngon ureuëng tuha jameun. Nyan jih. Ureuëng tuha jameun kakak, nyoe gambaran lôn keu gambaran. Ureuëng tuha jameun watée geujak intat aneuk bak balée, geujak intat aneuk bak teumpat beuet, geujeungeuk. Meunyoe tiréh balée bak rumoh teungku, kon bak rumoh teungku geupeugah rapat. Pat laén. Oh, ayah-ayah aneuk miet. Nyoe takalon teumpat beuet aneuk tanyoe sang ka tiréh. Kiban, bak lôn 20 boh goe. Bak lôn 15 boh goe. Bak lôn 40 boh goe. Bak seuôt masa goe jih, ilôn bak lôn 50 goe. Lôn sabab peubloe bubông. Seuôt ma blaih noe, lôn hana bubông, goe mantong. Ngon tunyue-tunyue. Lôn talo. Lôn kué. Lôn kupi. Lôn rukok. Lagée nyan. Tadi ka. Watée ka duek lagée nyan ibu bapak, kon rumoh teungku mantong nyang barô bubông. Kon balée beuet mantong nyang barô bubông, umpung-umpung iték teungku barô bubông. Nah kan? Dilée lagée nyan. Dilée kalau teungku tron u blang, hana jab gaki teungku lam blang. Wali murit jak bantu. Teungku kalon dong. Watée ujong-ujong thon, watée lheueh-lheueh seumeukoh, nyan padé barô dari murit, dari wali murit, buhuk teungku ikalon. Peunoh rumoh. Kadang-kadang teungku seusak nafas. Le that. Le that. Jinoe na, na lom jinoe mak. Bék an ijok keu teungku, ata teungku icok nyoe. Na peugah lom iték teungku tacok beureukat biôh. Meunyoe model-model lagée nyoe beukamoe teungku beulagée teungku jameun, bak awai lom. Tak bisa. Makanya kakak tuan banmandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe sika jameun jih meunoe-meunoe ju ilée. Makanya adik-adik, aneuk-aneuk tanyoe, jak intat dek u dayah, jak intat balai pengajian, jak intat bak TPA. Oh, meunyoe teukeudi singoh jak pesantren ka le. Lôn aneuk lôn keuneuk kupeukuliah teungku. Sementara agama tertanam di batinnya, nyan peue di Aceh dijok kuliah, u Amerika hana masalah. Pakon? Dasar agama sudah ada di batinnya. Nyoe ingat kakak tuan banmandum. Nyang peuhanco agama tanyoe 20, 30 thon ukeue singoh, angkeu aneuk-aneuk tanyoe. Dak cit bék roh aneuk tanyoe lam kawan nyan. Tapi nyoe cit nyan. Nyang tukang, keu payah takheun jinoe. Teuk lé peue-peue mai keu geutanyoe. Tapi cit nyan jih. Ha kan? Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jaga anak kita baik-baik. Kullukum ra'in "Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Setiap kamu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Meunyoe ék sebatas di dunia, lakée tanggong jaweueb, oke, hana masalah. Tapi ketika aneuëk hana tadidik, kakak abang lôn tuan ban bandum, walaupun banyak amal ibadah kita, taat tanyoe bang, haji na meupeuet goe, umrah na meulapan goe, sabab tanyoe na travel. Meunyoe aneuëk tanyoe singoh meusangkot hana tadidik, maka ngon tanyoe singoh meusangkot ketika sampai di hadapan Allah. Nyoe lakée meuáh, boh lakée meuáh, nyoe lakée meuáh, lakée meuáh lé. Singoh nyang phon-phon geuadili lé Allah Taala meulalui malaikat Allah di akhirat. Nyang phon, meunyoe lam gampông nyoe lakée meuáh keu meumojok kon. Nyang phon geuhôi di akhirat singoh meunyoe lam gampông Pak Keuchik lé. Nyoe lakée meuáh Pak Keuchik. Keuchik akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala ateueh adat dan istiadat yang pernah beliau berlakukan selama beliau menjadi keuchik. Sesuaikah adat nyan ngon syariat ataupun hana? Nyan tanggong jaweueb keuchik nyoe. Ngon tuha peuet deh. Mupalét-palét inan. Masalah kanun, tuha peuet. Apakah kanun nyang tapeugét lam gampông sesuai dengan agama ataupun tidak? Nyoe tanggong jaweueb tuha peuet ideh singoh ngon anggota ideh di akhirat. Lé keuchik soe? Lé keuchik baru lheueh nyan deuk sekde, lheueh sekde deuk baru yub nyan. Dudoe soe? Teungku Imum. Teungku Imum roh. Teungku Imum singoh geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala ateueh huköm-huköm nyang pernah beliau terapkan selama beliau menjadi imam. Sesuaikah huköm nyan ngon syariat ataupun hana, tanggong jaweueb tanyoe Teungku Imum singoh. Cara bagi jakeuet peugah beutôi, nyan tanggong jaweueb tanyoe. Cara peukapan manyét nyang tapeurunoe bak awak nyoe, tanggong jaweueb tanyoe. Nyan singoh. Cara peumanoe manyét nyang tayue bak gob tanyoe kalon-kalon dong beutôi peue hana, tanggong jaweueb tanyoe. Nyan teungku-teungku. Maka pangkat dan jabatan bukan cuma di dunia yang akan kita pertanggungjawabkan, sampai di hadapan Allah nantinya. Nyoe kakak tuan ban bandum. Nyoe terutama tanyoe lé bang-bang. Nyoe tanyoe lé. Nyang agam-agam. Lheueh nyan soe lom? Ketua pemuda. Nyoe ketua pemuda beugét-gét, gaji ubeuet. Tanggong jaweueb rayeuk. Ketua pemuda akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala singoh. Ateueh peue? Ateueh kepemimpinannya pemuda selama dia pemimpin. Pernahkah dia amar ma'ruf nahi mungkar? Pernahkah watée aneuëk muda ikalon teungoh maksiet itam? Pernahkah watée aneuëk muda mantong teungoh meugreb mantong bak jambo jaga na ipakat seumayang? Nyoe tanyoe singoh bang. Tanyoe tapeutanggong jaweueb singoh nyan. Sabab tanyoe ketua. Ketua pemuda. Lé kan. Padit thon? 15 thon. Ah, treb that kau. Oh, lôn kutron nyoe, ék lom thon ni, ék lom thon, ék lom thon, ya, mangat awak ngon lôn malaikat. Na amar ma'ruf nahi mungkar. Gogo na. Watée awak amé selot teukalon na teutam. Lôn teugogo geuh nyan cit. Nyoe kon ketua pemuda inoe, ketua pemuda pat laén. Ketua pemuda nyang hana lam donya. Koi inoe. Oh, nyoe hana bisa. Akhirnya ibu bapak nanti tanyoe bang nyang mupalét-palét di akhirat. Oh, lheueh nyan soe lom nyang geulakée tanggong jaweueb lé Allah nyang geuhôi? Meunyoe lam rumoh tangga nyang phon geuhôi singoh, yaitu kita seorang ayah. Pulan bin Pulen dari Gampông Siron, jak keudroe. Itanyoe ban tadeungoe nan tanyoe meutot-tot, meutat-tat tanyoe. Mak lôn ju ilée. Padit thon? 75 lé kan. Mayang? Na lé kan. Puasa? Insya Allah lé kan. Zikir? Gogo na lé kan. Seudeukah? Awai lôn jok ngon ureuëng pakat malaikat. Tamong dalam syurga ngon keselamatan. Tanya. Ilikot nyan soe? Inong. Meunyoe inong mupalét, ngon tanyoe tarék balek. Baik, ék inong tanyoe ateueh nyan Pulan binti Pulen dari Siron, ék keunoe. Gap. Beguni badan. Buk keunan dup dong sigoe. Kheun malaikat gasa that goe macet. Tajam ke, Bang? Cik ubé nyoe. Tapi gila kat situ. Ya. Bak motor. Mayang na? Ya. Gogo na, gogo na. Besar gede. Puasa? Nyoe na wei rumoh ku puasa malaikat, nyoe na ku buka terus lôn. Sebab nyang paleng mangat buka puasa inong, hana soe teupeue, ngon di ujoe kuah trôi. Tanyoe meukarat buka puasa. Nyoe makcik le dak desya, hana bisa cik, na tamong syeuruga. Jadi kiban cit, makcik lam nuraka. Lakoe lôn pat? Nyang toh lakoe makcik, nyang sigohlom lôn nyoe pat? Nyang sigohlom makcik nyoe ka keudeh lam syeuruga, hana bisa malaikat. Hari ini saya menuntut keadilan. Saya tahu ini pengadilan Allah yang menghukum begitu adil. Le di donya dilée pengadilan, wahai malaikat, tapi keadilan selalu memihak kepada orang yang di atas. Tapi uroe nyoe hana ureuëng nyang di ateueh, hana ureuëng nyang di barôh, hukum Allah itu sama. Saya ingin tuntut keadilan. Keadilan peue lom? Apa keadilan? Lôn hana seumayang, hantom pernah lakoe lôn yue seumayang. Lôn hana buka, lôn buka ulée, lôn buka ulée. Ikat lôn lé lakoe lôn, ikat lôn lé lakoe lôn, tapi hantom pernah geuyue bak lôn ka tôb ulée. Lôn hana kupuasa lam puasa, geuteupeue lé lakoe lôn, tapi hantom pernah jitam. Lôn hana kutuoh cara seumayang, tapi suami lôn tak pernah mengajarkan saya tentang ilmu syariat. Di ketika dia mengambil aku dari arah ayahku, terpundak kewajiban ayah ateueh lakoe lôn, tapi kewajiban seorang suami terhadap istrinya tak pernah dia tunaikan. Bandua hana lé. Hai, maksud nyan hana lé keureuja kan. Isi beulang sidroe teuk ka banda keunoe. Awai dua-dua inan bak isi beulang. Joi-joi dua. Lagée nyan macam. Nasib lôn, ya Allah, kan nasib lôn. Nyan keuh tanyoe hôi lé malaikat, keuneuk-keuneuk tamong syeuruga. Bang, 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 noleh, noleh, noleh. Nabi inan na buet lah. Dia kalau ikut. Kaya buet jina lah, alhamdulillah. Latih nyoe peue lom. Peue lom malaikat? Bék ilée, bang. Nyoe ka lom seuleusai lam buet nyoe. Bang kalon lé nyoe inong bang nyoe. Tak kalau menurut tumbo ni, oh, malaikat nyoe. Oh, cit tumbo. Keu inong nyoe peue, oh, cit, oh. Pakon malaikat? Kenapa takut? Dia jalur sendiri, kita jalur sendiri. Oh, meukarat dak kak, bang. SIM maté. Pajak hana. Desya ban saboh tuboh. Tamong nuraka. Ita nyoe taseuôt watée nyan, bang. Tamong nuraka, tamong ju, peumarusan lom. Keu lé inong deungon Anessa, bang. Uroe nyoe kalau lôn tamong nuraka, bang, mesti ikot sajan lôn. 70, 60 tahun kita menikah, bang, tak pernah abang tunaikan kewajiban abang, yaitu kepadaku tentang mendidik istri untuk menjadi istri yang salehah. Uroe nyoe keuh bang takalon, pengadilan Allah nyoe adil, bang. Oh, malaikat, takheun malaikat. Preh ilée jeuet malaikat. Peue lom? Lôn ujoe nego-nego ngon inong lôn jeuet. Ya. Mak ai. Ka weueh keu lôn jeuet. Weueh kiban? Ikah ka tamong ju keudeh, lôn kujak ju keudeh. Oh, hai, hai. Hana kuteuingat kah watée di gampông dilée kumumita keu kah beungoh kujak seupôt kuwoe. Peue nyang na i gob beuna keu kah, TV gob rayeuk, TV kah pih raya. Kulkah gob dua boh pintoe kah peuet. Kemudian golden pintoe, golden tingkap i gob nyang yum 2 juta 500, kah nyang yum 8 juta lôn mita. I gob ijak ngon Honda u pasai kah lôn mita moto, lôn mutang-utang lôn mita moto, lôn peumangat udeb kah. Kah weueh keu lôn jeuet, kah weueh keu lôn jeuet. Jadi, Teungku, kah kajak ju keudeh, lôn kujak keudeh. Kheun lé inong tanyoe watée nyan peue, bang? Bang, sayang nyan di donya, bang. Di akhirat mah hana sayang-sayang lé, bang. Kalau apui nuraka, apa dah sayang? Makanya kakak, abang, bandum-bandum beuingat, abang, yo. Betapa banyak kita lalai daripada kewajiban kita seorang suami terhadap istri, mendidik istri untuk menjadi istri yang salehah. Mungkin fasilitas tanyoe nyoe rata-rata na tajok keu inong tanyoe. Bajée tagantoe, kendaraan tamita, teumpat tinggai tajok, kemudian teumpat meugoe kadang na hana le meubiôh. Na teumpat usaha, tapi kita lalai satu kewajiban yang membuat kita nanti terjerumus ke neraka Allah di akhirat. Toh, mendidik istri untuk menjadi istri yang salehah. Nyoe nyang agak le tanyoe. Nyoe kon ureuëng biasa mantong, kadang-kadang tanyoe-tanyoe teungku lagée nyan cit, bah. Ketika istri kita bermaksiat, kita biarkan begitu saja, tanpa tasadari, tanyoe nyang tapeutanggung jaweueb teungoh di yaumil qiyamah. Makanya, ban bandum, saboh riwayat, dihila geutanyoe lé inong tanyoe, ngon-ngon tanyoe keudeh u dalam nuraka. Maka jih, nyoe bang, walaupun le amal ibadah tanyoe nyang tapeubuet, Zikir ho mantong tajak, majlis taklim na hadir tanyoe, jamaah hantom tapeupré. Kewajiban kita terhadap istri sudah terpenuhi ataupun tidak? Nyoe pulang pikir masing-masing. Pulang pikir masing-masing. Makanya nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, adik-adik. Dak jeuet singoh di akhirat bang bék meutamah lé desya tanyoe ngon sabab desya inong. Oh, desya inong hana tatanggong lé tanyoe, Teungku. Kon desya inong tatanggong lé tanyoe. Desya tanyoe han tadidik inong. Inong tinggai seumayang, tinggai seumayang desya bak inong. Desya tanyoe pat, hana tayue inong seumayang. Tayue seumayang, han item seumayang, hana carông diseumayang, Teungku. Hana carông diseumayang desya u inong. Desya tanyoe pat, hana tadidik inong untuk jeuet diseumayang. Lagée nyan. Maka desya nyoe aseng-aseng jih singoh. Meunyoe tinggai seumayang inong hana tatanggong tanyoe. Meunyoe tinggai puasa inong hana tatanggong tanyoe. Nyang tatanggong nyoe desya tanyoe karena lalai kita daripada mendidik istri untuk bisa beramal syariat. Makanya abang-abang tuan ban bandum, ajarkan istri kita salat. Ajarkan istri kita berpuasa. Hana sanggup lôn Teungku. Meunyoe hana sanggup, hai kan? Yue jak majlis taklim. Yue inong tanyoe seumayang. Seumayang ma ai. Ika ka seumayang. Mai bang, lôn laén. Laén kiban, meunyoe kah hana ka seumayang meusangkot lôn di akhirat, meunyoe lôn hana kuseumayang hana meusangkot kah dan kurak kah ha. Ka seumayang. Geuh nyan. Yue seumayang. Nyan ibu-ibu meunyoe ka yue seumayang lé lakoe hana tem seumayang, glah kamoe. Glah kamoe singoh. Maka jih kan, suami nyang paling glah langkah di akhirat singoh hana laén, ialah lakoe nyang takot keu inong. Nyang glah langkah nyoe di akhirat, takeuneuk didik awai peurunoe tanyoe. Takeuneuk peurunoe awai tanyoe peurunoe. Jaga keu Fatihah sigoe, tanyoe keu ilée. Kon ku nak deungoe Fatihah, ka lôn kudeungoe cit Fatihah tanyoe. Nyan seulamat tanyoe di singoh bang. Insya Allah. Maka inong-inong, oh, nyang awak-awak nyoe nyang ramé lakoe awak nyoe takot keu awak nyoe, nyan kemungkinan besar suami kalian akan selamat di akhirat. Selamat. Maka bék peudiyeu lakoe takot keu tanyoe. Sebab mudah that jijaweueb lé lakoe tanyoe singoh di akhirat. Nona bang? Nyoe inong bang? Nyoe tamong nuraka bang? Bah keu tamong. Oh hana bisa bang, nyoe kewajiban bang. Malaikat, Allah leubeh teupeue keuadaan lôn seulama lôn udeb ngon di lam donya, malaikat. Hantom pernah kurasa seunang, malaikat. Su jih hantom pernah dibarô su lôn. Iyup su lôn hana lé. Ia teuh nyan nyang keu su jih. Meunyoe gob laén lam rumoh jih malaikat watée geulanteue musém ujeuen. Ilôn cok uroe na geulanteue malaikat. Kupeugah ai seuôt bé, kuyue tôb ulée hana item, kuyue meurunoe seumayang hana item. Ma-oh lagée nyan macik. Mo-oh lansam tampôh bang ai di gampông nyan. Oh meunyoe lagée nyan bang, keuwajiban bang ka glah, bang tamong lam syeuruga. Macik. Selamat kamoe. Makai jangan biarkan suami kalian takut kepada kalian. Bék peudiyeu. Nyoe meunyoe na nyang lakoe-lakoe nyoe takot keu tanyoe, woe inoe teuk ka teungeut aneuk miet peugoe lakoe tanyoe. Ayah hai. Mulai singoh beungoh bék takot lé tanyoe keu lôn, bu. Apa kon? Ha, kutanggong sidroe lôn di akhirat singoh. Ilôn udeb lam donya dua ngon tanyoe, di akhirat singoh dua ngon tanyoe, cit bulan nuraka pokok dua tanyoe. Bék yo-yo lé tanyoe keu lôn. Kon lôn maté ka ha hayut lôn kalon. Kon singoh bék neukalon lé bak mata lôn, bu. Bék yo-yo lé keu lôn. Bék. Kadang-kadang siteungoh tanyoe inong bangga lakoe yo keu tanyoe kan? Bangga tanyoe, peugah bak ngon lom. Ikah ngon lakoe pih hana ka teujeuet. Kalon makcik, cik kah na iteubiet musu ngon makcik. Lagée nyan i musu mak bataku ju. Seungab cik kah. Na bangga tanyoe watée lakoe takot keu tanyoe. Tanpa kalian sadari, kakak ibu lôn tuan ban bandum, surga kalian di bawah telapak kaki suami kalian. Jinoe kamoe balek. Padit ramé tanyoe jinoe bang lakoe. Nyoe meu'ah lôn peugah, kamoe asie teungku-teungku, oh. Yo tanyoe keu inong daripada keu Tuhan jinoe. Ramé yo tanyoe keu Tuhan, keu inong daripada keu Tuhan. Jeuet tamaksiet di luwa. Keupeue? Demi tapeuseunang até inong tanyoe. Dub nan. Taduek lam barô deh. Bak warong. Poh 11 gohlom tawoe. Kirém WA lé inong tanyoe. Pat jinoe. Kupi tabeue nyoe mi. Teungoh tabaca nyan. Tanyoe teungoh taduek ngon-ngon. Apa oi lam barô teungoh kuduek ngon-ngon siat ka trép hana meurumpok nyoe kunaduek ngon-ngon siat nyoe. Wow! Tanyoe ban tabaca wow. Yakin keu awak nyoe, teutap tapeungeut ngon tanyoe. Hana yo tanyoe keudeh. Ibang oh hana bisa bang duek trép dak inoe, kon peulaén doh ibang aneuk kureueng sehat. Padahai kon aneuk kureueng sehat, nini pelet teungoh meungamuk. Ya kan? Hana yo tanyoe keudeh demi tapeutimang awak nyoe. Makanya hati-hati kalian. Nyoe tanyoe di donya nyoe ubek hana trép kakak. 60-70 thon. Nyan ét na umu tanyoe 60-70 thon. Oh, na i gampông kamoe umu 150 thon teungku panyang umu. Meunyoe ka 150 hanjeuet keu ureueng lé, ka jeuet keu barang antik. Poto lagak ata sagoe. Tapi kon nyan nyang peureulée jinoe. Adakah di sisa usia kalian ingin kalian bahagia di negeri yang kekal selama-lamanya di sana nanti? Meunyoe oh, peutimang lakoe nyoe beugét-gét. Teukeudi hana seulamat lakoe di akhirat, seulamat tanyoe singoh di akhirat. Meunyoe seulamat tanyoe di akhirat, tinggai tada-ada lakoe tanyoe. Sabab pakon? Meunyoe seulamat lakoe hana seulamat tanyoe, meusangkot lakoe. Tapi meunyoe seulamat tanyoe inong lakoe hana seulamat, bye-bye tanyoe. Mangat. Bai timang lakoe tanyoe, lakoe tanyoe teucéng nan citron blah wie jak bak tanoh, tungang sampôh i gampông. Ikheun jak bak tanoh, kheun lé malaikat kheun mak bang santiang dak udép bang, bang. Anco dak i gampông bang. Iôk lé kan. Tabu-tabu, tigogo. Judi. Oke-oke. Tanoh raga bang. Iya, ilikot nyan ék tanyoe inong. Wirid Yasin na tajak keu lakoe tanyoe taat, kemudian majlis taklim kita ikut. Seumayang na tapeubuet. Ah, lagée nyan ék Pulan binti Pulen dari Siron ék keunoe meunan ka ék itron blah neuen biu. Alhamdulillah walillahil hamd. Udkhuluha bisalamin aminin, kheun lé malaikat. Mau tamong ke dalam surga nusraan dan keselamatan. Tamong macik, tamong, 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 tamong macik, tamong. Inan keu tatamong ikheun lé lakoe tanyoe lam nuraka, dek nyoe bang. Ah, inan bang, bang. Lôn keudeh bang, bo. Ilôn nyoe kiban nyoe. Oh, meukiban-kiban nyang gét ju inan. Angkat ni. Anga. Cuman. Cuman, nak cuman. Gini. Kalau awai awak nyoe tamong syeuruga, musti awak nyoe preh kamoe tamong syeuruga cit. Sebab lam syeuruga hana bidadara. Nyang na bidadari. Inong. Awak nyoe inong. Awak nyoe singoh preh kamoe teubiet dari lam nuraka. 1000 tahun kah suami kita? 3000 tahun kah? Makanya abang-abang, beuweueh tanyoe keu inong tanyoe. Bék sampai treb tak geupreh singoh lam syeuruga. Meusah-sah ngon bidadari, treb mantong bang mak jih. Hom keu bang geuh tungang bioi gampông deh. Treb dong, preh keu, preh keu. Maka wajéb preh. Nyan, preh, mesti preh. Walaupun awak nyoe lam syeuruga hana lakoe, kamoe preh kamoe. Tapi kalau awai kamoe tamong syeuruga awak nyoe dudoe, hana kamoe preh awak nyoe. Kamoe na bidadari. Awak nyoe teubiet-teubiet han bak bék deh. Meunyoe ka lheueh kamoe peurunoe hana tem awak nyoe deungoe. Begitu. Dan ya, hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Dah ya. Majlis taklim jak. Aneuk-aneuk jaga, nyoe thon jinoe ibu bapak nyoe jameun-jameun jinoe ka laén nyoe. Hana treb lé tanyoe kiamat, hana treb lé. Dah. Talakée bak Allah Taala dak jeuet bék meurumpok tanyoe ngon dajeue. Amin. Meunyoe meurumpok tanyoe ngon dajeue kakak yakin lôn han seulamat tanyoe dari dajeue. Meudup dari péng calék hana seulamat tanyoe dari calék dajeue peulom. Hei, péng calék nyan ujian daripada Allah nyan. Péng calék nyan. Geuujoe lé Allah Taala untuk persiapan dajeue singoh. Meunyoe ngon péng calék ék tateun, insya Allah kadang meunyoe ngon dajeue ék tateun. Sebab watée ngon dajeue singoh nyan, watée ngon dajeue, kita lapar itu sampai 40 tahun saboh riwayat peugah. Na 40 thon tanyoe deuk-deuk rab mareuet udeb. 40 thon tanyoe ka pijuet, pajoh peue-peue meurumpok. Trok ruti. Tagadaikan iman tanyoe watée nyan kakak. Kita gadaikan iman. Banyak yang menggadai imannya demi makanan ketika itu. Makanya, leuan. Maka nyoe kan geuujoe lé Allah Taala ilée. Nyoe sigohlom deuk peue ék iteun dari péng calék peue han? Meunyoe han ék iteun ngon péng caleg, sunggoh idéh singoh. Han ék tateun. Nyoe ujian, nyoe bupati dua goe teuk, gubernur. Cok ju. Geuujoe lé Allah lom. Nyoe gubernur thôn 2025, nyoe gubernur 2024, nyoe gubernur. Meunyoe taujoe lom awak apa isampoh cit péng gubernur peue hana. Tanyoe soe jok rampot ju. Dub hana deuk tacok, bang. Dub hana maté tanyoe meunyoe han tacok, teutap tacok. Apalagi singoh meunyoe teukeudi tanyoe lam keuadaan deuk watée meurumpok ngon tajeue. Maka berhati-hatilah. Berhati-hatilah. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah, bék meurumpok tanyoe ngon tajeue singoh di ketika sampai Dajjal ke permukaan bumoe. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ilôn pih kadang mungkin kon awak nyoe mantong, lôn kadang hana sanggob lôn peuteun singoh keuimanan meunyoe meurumpok ngon tajeue. Hana sanggob. Maka tameudoa-doa bak Allah, dak jeuet tameulakée bak Allah bék meurumpok tanyoe ngon beliau, ngon tajeue. Dah ya, ka tahu persoalan dasar kita tadi. Nabi Muhammad memperjuangkan agama nyoe darah ilée. Maka wajar bagi geutanyoe ibu bapak dan bandum tapeugét sigoe-goe khanuri mulod untuk mengenang bahwa Nabi Muhammad nyoe meujuang geutanyoe. Ucapan terima kasih kita kepada Rasulullah. Tabaca Maulid Nabi, tabaca Al-Barzanji, tameudike, tamé bu biôk-biôk sapo, kemudian seudeukah, seudeukah, tameuseudeukah, tapeurayeuk uroe keulahiran baginda Nabi. Taubahnya seperti kita membuat khanduri, khanduri. Ama, maka alangkah riskan rasanya apabila na ureuëng nyang kira-kira Maulud Nabi nyoe jeuet keu hareuem. Riskan sekali rasanya. Nyoe sama cit, ha. Tahôi syedara tanyoe pajoh khanuri tanyoe. Kon nyan. Dalam acara maulid, peugah masalah perjuangan Nabi, peugah masalah lahé Nabi. Lagée nyan. Jadi, di mana haramnya? Dah ya? Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh, Teungku, jameun sahabat Teungku hana dilée Teungku peugét maulud. Sahabat dilée hana payah peugét maulud untuk membuktikan teuingat keu Rasulullah. Kiban cit langsong ju pribadi. Kalau sahabat dilée sayang, gobnyan tanda sayang keu Nabi, hana payah peugét khanuri. Kiban cit. Kiban cit. Darah bak Nabi bulée bak Nabi, darah bak sahabat. Darah bak Nabi, nyawöng bak sahabat, dubnan, dubnan bak geubela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar kon biôk abéh péng gobnyan, yaitu untuk membuktikan rasa cinta kepada Rasulullah. Kon biôk. Le cit. Utsman juga demikian. Saidina Ali, tenaga yang beliau korbankan, tubuh beliau korbankan untuk membela Rasulullah. Ali nyan bang, nyoe biôk-biôk cerita. Dek, poh 11 dek tawoe ju. Pernah Rasulullah nyoe, kafir-kafir Quraisy itu dari beberapa suku diduek rapat keuneuk poh Nabi tanyoe. Keuneuk poh Nabi tanyoe. Hana itu'oh cara lé boikot Nabi Muhammad. Hoi Nabi Muhammad, watée nyan Muhammad, jangan kau teruskan Muhammad menyiarkan agamamu. Kalau kah peureulée inong kamoe jok inong Muhammad. Kalau gata peureulée pangkat akan kami berikan pangkat. Butuh perempuan berapa orang kau mau kami carikan Muhammad. Butuh harta padit nyang peureulée kamoe jok Muhammad. Bék lé Muhammad i gata tapeugah-peugah agama gata. Anco kamoe. Nabi Muhammad hana geupeuduli. Lôn hana peureulée keu harta, lôn hana peureulée keu inong nyang ramé, lôn hana peureulée keu pangkat dan jabatan. Lôn geu-utus lé Allah untuk menegakkan kalimatul ulya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lôn ingin lôn ajak awaknyoe kepada kebenaran, menyembah Sang Maha Pencipta. Hana ipatéh. Ureuëng kafé han iteujeuet poh Nabi meukeue-keue. Pakon? Nabi ureuëng meukawom. Nabi ureuëng meukawom. Maka rapat awaknyan watée nyan mita cara, mita solusi untuk poh Nabi. Kiban cara? Dari beberapa suku itu rapat. Watée nyan keu ibu bapak droe bandum beudôh aneuëk muda watée nyan lam kawan. Aneuëk muda. Aneuëk muda nyoe kon darahnya masih panas. Untuk tatam Muhammad menyiarkan agamanya itu mudah. Bak lôn na pendapat keu lé aneuëk muda nyan. Kiban? Poh Muhammad. Takoh takue Muhammad selesai. Bak kayée nyoe, nyoe takoh deun itimoh laén. Teubiet uboi koh ju. Hana iteubiet lé. Seuôt lé ureuëng tuha lam kawan. Meunyoe poh cit mudah. Tapi ketika lheueh tapoh Muhammad, Muhammad ureuëng meukawom. Dia akan menuntut kita. Meunyoe kawom Muhammad jituntut tanyoe, jadeh payah tatinggai gampông halaman tanyoe, payah tapinah ho laén. Hana bisa barang gaho poh Muhammad. Nyoe cit. Beudôh ureuëng tuha lam kawan nyan. Memang ureuëng tuha cit peureulée lam rapat. Ureuëng tuha nyoe ureuëng tuho. Cuman bak watée nyan ureuëng tuha pungo. Kon tuho, urusan maté bak jih. Lagèe nyoe ceurita keu lôn tuha nyan, bak lôn na peundapat saboh. Kiban nyang Muhammad teutap tapoh, cuman cara mantong beda. Bagaimana caranya? Tacok aneuk-aneuk muda nyang kuat-kuat, nyang kekar-kekar, nyang badan-badannya tinggi, besar dan teuga-teuga, dari tiap-tiap suku dua-dua droe. Dari tiap-tiap suku. Tacok padit boh suku, tacok mandum. Kemudian lé nyan seurang rumoh Muhammad. Peue nyang na lam rumoh Muhammad tak ju. Tek-tek ju. Meurumpok Muhammad, Muhammad tak. Meurumpok peue tak, tak ju, tak ju, tak ju. Di ketika keluarganya tuntut tanyoe singoh, hana bisa dituntut saboh. Payah dituntut ban-bandum suku. Kalau ban-bandum suku dituntut, hana bisa, han meunang singoh, yaitu keluarga Muhammad, suku Muhammad. Beutôi cit. Nyang ka beureh. Jeureunéh that pikeran abak-abak. Hantom kamoe pike lagèe nyan. Ka jeuet, usulan nyan deal ju. Oke, oke. Cok saboh keusimpulan, Muhammad bunoh, ajak, yaitu beberapa suku. Ka jeuet. Akhirnya ibu bapak cok pajan poh Muhammad. Malam lusa tapoh Muhammad. Malam lusa poh Muhammad. Trok u rumoh Muhammad, tipak pintoe, tak ju Muhammad. Jeuet nyan? Jeuet. Dan ingat, asoe rapat nyoe bèk na teubiet u luwa. Nyoe rahasia tanyoe. Seb tanyoe nyang rapat malam nyoe mantong nyang jeuet teupeue. Awak laén han jeuet teupeue. Gèt. Deal, deal. Bubar. Ka poh 1 malam bubar. Man poh 1 malam tawoe, lakoe woe, watèe geutok pintoe ka ibeudôh peurumoh. Hana assalamualaikum, kapi, assalamualaikum. Alhamdulillah. Buka pintoe lé inong. Pane bang woe lé teulak that. Ka tanyong lé inong kan? Pane bang woe? Rapat. Rapat peue? Tak teulak that lheueh, ha? Rahasia. Inong meunyoe ka tapeugah rahasia, meunyoe gohlom tabuka, maté hai tadeungoe. Nyan dari roh nyan trok jinoe, ha. Penasarannya itu tinggi. Teutok ju lakoe lé kok rahasia peue tau? Kok rahasia? Anjir dipeugah. Trok dalam baéh nyan cit lôn rapat peue noh, bang. Aku peugah bak rahasia. Bang. Ureueng nyang paleng toe lam donya nyoe udeb ngon bang-bang lôn. Meunyoe ngon lôn ka mulai bang meurahasia bang, ngon soe laén bang keterbukaan bang. Kon nyoe hana jih nyoe cit rahasia. Meunyoe bang meurahasia, beuseb ngon rahasia, uet rahasia singoh beungoh, pajoh bu, buduek keudroe. Inong kon ka mengancam jui. Boh kupi keudroe, boh peuduek bu keudroe, pajoh rahasia. Teupeue gob. Lakoe teupaksa enteuk daripada baper bawa perasaan. Tanyoe sebab meunyoe ka beungéh inong bang ka baper tanyoe bawa perasaan, rata-rata tanyoe agam lagèe nyan. Meunyoe ka ilap inong i rumoh tatuduek bak warong, nyan dak taduek bak warong nonton bola, hana mangat perasaan tanyoe. Mata bak bola, até keudeh. Baper kita bawa perasaan. Cit ka lagèe nyan. Walaupun ipeugah, "Ilôn boh beungéh ka kah, boh peue, boh nyoe, boh jih," peugah hana kupeduli. Hana nyan. Bohong. Teutap meupikiran nyoe, meupeurasaan. Sebab tanyoe agam ka ayeuk peurasaan nyoe. Ah. Keuneuk lakoe rahasia, bang kheun ban. Hana mangat lakoe ikheun. Nyoe bak kheun-kheun bak gob, moseb ikah dong. Nyoe awak laén hana ikheun bak inong. Oh. Malam lusa kamoe rapat nyoe, malam lusa keuneuk poh Muhammad. Kenapa pula Muhammad dibunuh, bang? Dia anak baik-baik. Tak ada orang yang sakit hati kepada Muhammad. Hana hareuta gob nyang icok lé Muhammad. Hana gob nyang ipeukaru lé Muhammad. Kenapa dia harus dibunuh? Tapike halôh-halôh lagèe nyan. Cuman kon nyoe Muhammad ka meulewat that ipakat umat tanyoe, kon pakat ureueng tanyoe ka tamong bak agama Muhammad mandum. Kon iyalah bang, tapi kalau seandainya tamong agama, okelah, ajaklah dia mediasi baik-baik. Ka lheueh kamoe pakat, inong ka lheueh kamoe jok han itong, ya ada nang meutung pangkat han itong, nyan cit maté na tui. Kon nyoe bak lôn bang, asai bèk maté meunyoe bak kah, hana peukatam kah, kah maté. Nyoe rapat ramé nyoe. Kon oh keuh, peue teuma beungéh-beungéh bak lôn, nyang keuh, bèk ka peugah-peugah bak gob. Laju, inong nyoe bunoe singoh beungoh jak u pasai. Meurumpok ngon ni. Lakoe kah na jak rapat utang. Kon nyan pun. Rapat peue? Oh, hana jak lakoe kah? Hana. Peue rapat, Masjid? Bèk ka peugah-peugah bak gob pun. Lain apa? Malam singoh Muhammad ingin dibunuh. Pakon po? Lé awak dah Muhammad ka imeum agama, habéh awak tanyoe tamong lam agama Muhammad, mak cik, cik kah na ijak rapat bulan. Nyang keusimpulan, mak cik kali mak cik peugah cik bak cik kah, tanyoe bék roh-roh po Muhammad inan. Kok rapat-rapat, sayang tanyoe Muhammad. Nyoe peugah-peugah bak gob. Gét. Jih inong nyoe bunoe iwoe rumoh. Lakoe idai duek. Pakoh hana ban jak rapat beukeulambang. Peugah bak lakoe teuma. Rapat peue? Lakoe mak cik jih jak rapat beukam. Nyoe bék meukeum-meukeum bak gob boh. Peugah bak lakoe. Malam singoh Muhammad ingin dibunuh. Hana roh lôn. Hana pakat lôn rapat. Antara teubiet bak keudè lagèe keumarom lam rumoh, nyang keuh lagèe nyan hana pakat gob. Udép hana meugaul meulimong. Ka? Beudôh lakoe jak jép kupi bak warong. Na ngon-ngon inan. Tanyong bak ngon-ngon, "Ibang na pajak rapat u Keulambang?" Rapat u Keulambang. Ka inan ju. Peue rapat? Bék peugah-peugah bak gob. Bék peugah-peugah bak gob, bék peugah-peugah bak gob, bék peugah-peugah bak gob. Akhé jih masa eksekusi belum sampai, berita sudah tersebar di kota Mekah. Nyan bék uap, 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 tak peugah bak inong. Maka bak inong hana peusöm rahsia, bang. Gét tasöm beutrok maté. Seulamat tanyoe. Bak inong na peusöm rahsia. Tapi hana mandum inong cit. Na nyang memang inong meunyoe ka tasöm rahsia bak jih talakée pulang hana pulang lé. Nyan duek meuisöm. Iblih lakée hana jok. Nah, nyan. Dah. Jadi kan, Nabi Muhammad, kan, malam rapat nyan cit ka jibite, geubite lé malaikat Jibril, Nabi Muhammad nyan na intel gobnyan. Intel Nabi Muhammad malaikat Jibril. "Muhammad," na lôn tuan Jibril, "malam nyoe awaknyan rapat Muhammad." "Rapat peue Jibril?" "Mereka ingin sama-sama membunuhmu Muhammad." "Uma, ya Allah, kiban cit Jibril?" "Hana peue-peue Muhammad. Na lôn Muhammad, Allah memerintahkan lôn untuk jaga gata ya Rasulullah." "Oh, alhamdulillah Jibril." "Hana yo Nabi." "Pakon hana yo?" "Dekeng Nabi rayeuk Jibril. Meunyoe Kapolsek anco." Sabab ateueh Kapolsek enteuk kon na Polres. Di ateueh Polres na Polda. Hai kan? Meunyoe Polsek dekeng tanyoe, trôn bak Kapolda, anco. "Kau dekengnya?" "Enggak, Pak." "Kamu yang jaga-jaga?" "Siap, Pak." "Tidak, Pak." Nyan ka siap, Pak, siap, Pak, tidak, Pak, tanyoe hana peudadong lé nyan. Beurangkat tanyoe. Anco. Nyoe Jibril nyang jikeudekeng, Allah yang tukang yue, siapa lagi yang sanggup mencelakakan Muhammad? Tak ada. Malam itu tiba kakak ibu tuan ban bandum. Apakah Nabi geupakat ngon gobnyan untuk preh musoh? Han? Hana gob pakat ngon, nyoe awak nyoe sah ju parang beutajam-tajam, aneuk panah beutajam-tajam, kemudian tombak beutajam-tajam, nyoe untuk malam trok awaknyan sigohlom itak lé tatak jih lé. Na lagèe nyan Nabi? Tidak. Bak malam eksekusi itu terjadi, kakak abang lôn tuan ban bandum, satu riwayat dikatakan, Nabi kita berada di rumah, dalam rumoh Nabi cuman tiga orang manusia yang mulia, Abu Bakar, Ali, Nabi. Abu Bakar, Ali, Nabi. Jok sumbangan ya. Ha, jak ju, jak ju, jak ju. Padahai rot jih jak ai. Kon peulaén rot jih entok takot i, iwoe ju jih. Tapagab rot jih. Yo jadi. Kotak bék peuleueh dak barang gaho jih. Pasoe ju kakak ibu, pasoe ju kakak. Kon peulaén don na péng 2 ribèe, pasoe 2 ribèe, na 3 ribèe, pasoe 3 ribèe, na 5 ribèe, pasoe 5 ribèe, na 10 ribèe, pasoe 10 ribèe, na 20 ribèe, pasoe 20 ribèe gitu. Hana péng teungku, subang jeuet cit. Ha, gitu. Subang pasoe ju keunan hana peue-peue. Lôn takue jeuet cit. Subang-subang hana lé teungku, ka bék ipeubloe lé ayah aneuk lôn kiban teungku, péng tan, subang tan. Culok-culok ngon jaroe keunan. Meukai teupeue dek gob na tajok. Untuk bék soh that. Apa ju, apa ju, apa ju. Kalong-kalong kotak biuk, untuk bék jilbab wa raya that sebab. Toju. Ilôn teungku nyang ikhlas 2 ribèe teungku, na péng 10 ribèe, meunyoe kujok 10 ribèe hana ikhlas teungku. Toh gèt kujok 1 ribèe teungku ikhlas ngon kujok 10 ribèe hana ikhlas. Toh gèt teungku, jok 10 ribèe. Hana ikhlas bak bèk. Ma meunyoe hana ikhlas na pahala teungku? Na. Pahala peue? Pahala lawan kriet. Jok 10 ribèe. Nyang leubeh gèt 11 ribèe jok, 1 ribèe cit ka ikhlas, 10 ribèe hana ikhlas, ka jeuet na. 11 ribèe jok ju. Ha, jok ju, jok ju. Mangat peugah. Ayo. As-sadaqatu tamna'u maitatas su'. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah mati dalam keadaan kafir. Sedekah, sedekah tukang jaga tanyoe. Saboh-saboh teuk nafah tanyoe ketika sampai malam yurat segera sampai di kerongkongan. Teudeungoe lagèe nyan. Syaitan watèe nyan berkejibun untuk jak peudaya tanyoe, untuk tatinggai iman tanyoe. Bak watèe nyoe keu ibu bapak, siapa yang ada sadakahnya, maka Allah akan menjaga dia melalui sadakahnya itu sendiri. Sadakah inilah yang akan mengusir syaitan nantinya, yang menguatkan keyakinan dan mantap keimanannya untuk kembali kepada Allah dalam keadaan beriman. Geuh nyan. Ha, beutôi ju, beutôi ju. Ha, jak ju. Ma Teungku, bukan Teungku jok, Teungku. Hana trok kotak keunoe. Ndak lakèe cit bèk trok. Ha, nah, pandai, pandai dia, nah. Lôn lé na leumo péng, oh. Mudah-mudahan hana. Alah, nè teumé jih dalam nyoe. Nyoe keuneuk rugoe cit nè damé. Pak panitia, dek. Nyoe tanyoe lôn tapakat gob katan tanyoe. Gom jahanam dak buet lagèe nyoe. Lôn aku peudeuh awak nyoe kubileueng sigoe tu lagèe nyan silap maju untuk. Silap maju untuk. Ai, na panitia? Na kotak, tamong ju. Nyan lam teuratak, oh, bèk tinggai, ya. Lam teuratak mé. Nyoe rayeuk-rayeuk nyoe, na. Oke, meu'ah bak keuchik. Oke, meu'ah mungkin. Ureueng peulaén kadang na 6 juta tu. Lheueh na ukalon. Lheueh na ukalon awak jok, hana jok na ukalon. Jok, jok, jok. Dah ya? Ha, jok, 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 jok. Ha, keunoe cit na jok. Na jok. Habéh. Nyoe deuh that teumpat nyang lôk teubeutôi, le teun. Bismillahirrahmanirrahim. Bèk kheun bawah apa? Na peue, awak nyan pike meurobek ke? Sing tau. Nyang lôn kalon inan bunoe kuneng mandum. Trok até. Tapi ka jeuet na. Nyan pi kaleue. Ha, geuh nyan. Jak ju, jak ju. Ha, jak ju, dek. Ha, nyang lam teuratak, ha, jak ju. Meuti, nyoe teukeudi umpama jih enteuk trok kotak keunan ikalon ho laén, nyan jak ju ho laén, nyan hana badi. Bèk trép dak inan malèe gob. Nyang lam trah meuteugit tamong cit. Bak panitia bèk. Hék dak panitia dari uroe bunoe. Panitia dak na bèk ju. Ka hék dak. Tanya nyang. Ha, jak ju. Jak ju. Kotak, kalon-kalon nyang ka itamong dalam, boh. Dah, ya? Dah, ya? Kembali kita ke persoalan dasarnya, bunoe. Toh, no? Peue, no? Toh, no? Ah, poh Nabi, no. Di malam eksekusi itu terjadi, Nabi nyang na di dalam rumoh watèe nyan cuman lhèe. Abu Bakar, Ali, Nabi. Na nyang laén? Han. Awak nyoe ka karu-karu di luwa. Na nyang modern peugah, "Ka beurajih, ka beurajih, ka beurajih, ka beurajih, ka beurajih. Ikah dua kah likot moh, kah dua kah likot, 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 u likot, u likot, kah dua kah." Enteuk iplueng rot likot. Beurangkat likot. Akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum. Ali geutanyong lé Nabi, "Ali, na lôn tuan ya Rasulullah." "Dengar kau. Dengar engkau Ali, siapa di luar?" "Mereka udah sampai ya Rasulullah." "Gèt Ali, meunoe Ali. I gata Ali taéh ateueh teumpat éh lôn, boh." Ali geuyue éh ateueh teumpat éh Nabi. Ingat kakak ibu abang, teumpat éh Nabi nyan adalah incaran pertama, tujuan utama daripada mereka untuk membunuh. Nyan keuh teumpat éh Nabi nyan. Teumpat éh nyan incaran pertama. Inan phon. Tapi Ali geuyue éh inan. Na geubantah lé Ali? Han. Padahai nyan target utama nyan. "Ali, na lôn tuan ya Rasulullah, i gata éh di teumpat éh lôn Ali." "Gèt ya Rasulullah." Teumpat éh, meunyoe bak adat éh taéh bak teumpat éh Nabi, maté. Cit nyan teumpat éh nyang mita. Tapi Ali hana bantah. Hana geukheun lé Ali, "Rasa lôn ya Rasulullah, bèk lôn han, lôn muda mantong, Abu Bakar na tayue éh nan jeuet. Abu Bakar ka tuha biôk, enteuk kon dak meuninggai-meuninggai Abu Bakar, geuh nyan ka trép udép, lôn teuk trép biôk teuk geuh nyan jih. Abu Bakar na tayue éh nan." Hana. Langsung ju Ali. Maka inoe keu tateupeue kakak abang droe ban bandum. Cintanya seorang sahabat kepada Nabi melebihi daripada cintanya seorang istri kepada suaminya dan suami kepada istrinya. Tanyong bak banyoe malam nyoe. Watèe darurat militer dilèe, cit tateupeue lakoe nyoe teungoh iluem-luem lé awak nyan. Cit kama tanyoe inan ujong tombak ai. Kheun lé lakoe tanyoe bak tanyoe. Malam Talôn, awak trok jak cok lôn. Cuman lagée nyoe kupeugah bak kah. Ikah ka éh nyoe teumpat éh gantoe lôn jeuet. Mai tanyoe, lôn kuak éh ho laén, rumoh laén. Tatem éh? Tatem? Anda mai deungoe. Nyan duek ngon lakoe. Ka éh kah bak teumpat éh lôn. Itanyoe, lôn ku éh ho laén. Oh, keu jeuet mangat, maté lôn dan meukawen laén. Bak awai lom. Inoe. Hana nyan. Begitu juga kita seorang suami. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dak ya? Kan? Oh, ada pasal. Ali, na lôn tuan ya Rasulullah. Eh Ali, gét. Geu éh Ali. Pakon Ali geutem éh bak teumpat éh Nabi padahai nyan cit teumpat éh maté. Cit preh maté nan, pakon? Karena Ali yakin dalam batinnya, jinoe maté singoh maté. Jinoe maté singoh pih maté. Leubeh gét lôn maté jinoe membela Rasulullah dibandingkan saya mati nanti jauh dengan kekasih Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap yang bernyawa itu pasti akan merasakan kematian. Seubeutôi jih rasa nyoe beuna lam baten tanyoe umat Nabi Muhammad, bang. Itanyoe hana peureulée takot keu maté. Hana lam agama tanyoe geuyue takot keu maté. Tanyoe bék takot keu maté. Peucit nyang bék mita maté. Peue takot keu maté? Nyang maté teutap maté. Nyang bék mita maté. Nyoe ingat. Hana takot keu maté ngon mita maté beda tipis, beda tipis. Biôk sagai beda. Itanyoe aneuk muda, ikot balap. Ilôn hana takot keu maté, tabalap, tapeulumpat honda. Nyan peue hana takot keu maté? Kon, peucit mita maté. Iji ureueng hana takot keu maté kon nyan. Beda biôk-biôk honda jih. Itanyoe tajak u lampôh. Teungoh mangat, taceumeujah-ceumeujah, itamong, iteubiet bui pungo saboh. Nyoe hana peue Allahu Akbar ju. Allahu Akbar. Allah Maha Besar, bui ubit. Meunyoe Allah keuheundak bak kah nyawöng lôn, teutap maté lôn. Meunyoe teukeudi kon bak kah, teutap hana maté lôn. Nyoe keuh nyoe hamba Allah nyang hana takot maté. Nyoe dak kuduek keu kah, meunyoe kon bak kah, teutap hana maté. Nyan kon hana takot maté, bang. Nyan mita maté. Meunyoe kon bak kah nyawöng lôn han maté, ujoe duek, i mukubang beuhan bui di tanyoe. Iji kon meunan, plueng ilée. Ureueng takot maté, plueng ilée, useuha dilée. Teumeu'é. Oh lheueh teumeu'é, teu'é teuh bak trieng. Trok bak pucôk itron, ju sabeung trieng itron, ju bak trieng. Paih babah bui. Ijilek-jilek keu punggong nyoe lé bui. Jilek-jilek, jilek-jilek lé bui. Inong keuh takeuneuk ék wateuh mangke itron ju takeuneuk atrek u likot pih hana bisa. Inong keuh takheun. Lai tuanku, kuteumeu'é ka, kuplueng pih ka, kuteumeu'é ka, tapi salah ék malam ko ya Allah. Bui toe aju-aju nyoe, nyoe bak punggong lôn bui. Nyoe nyawöng lôn bak bui, ya Allah, hana isé lé bak bui ya, meunyoe teukeudi nyawöng lôn kon bak bui, hana ya Allah ya Tuhanku. Allah akan peuseulamat ulôn deungon cara nyang Allah keuheundaki. Lagée nyan iji, nyoe ureueng hana takot maté. Lagée nyan, ka lheueh plueng. Nyoe ceurita jinoe ibu bapak, nyoe ulang kaji biôk. Jinoe ada berita dari BUMKG, BUMKG, bahwa tanyoe akan mengalami gempa 9,2 skala Richter. Ingat ya. Gempa tanyoe di Indonesia termasuk Aceh 9,2. Tsunami dilée kakak ibu 7 koma sekian. Dubna tinggai aneuk ureueng Aceh. Abéh ipeutron u laôt mandum. Béh nyang na di ateueh darat meunoe ngon tsunami. Nyoe 9,2. 95% potensi tsunami akan hadir, akan datang. Nyan. Nyoe awak BUMKG geubi tée bak tanyoe lagée nyoe nyoe, keupeue? Peue na salah awak nyan ibi tée? Han. Keupeue cit dibi tée? Supaya tanyoe hati-hati. Sabab awak nyan ka geuteupeue target jih lagée nyan. Walaupun jadeh ngon hana jadeh. Awak nyan ka geuteupeue singoh akan meurumpok dua lempeng, keu lhée peue lempeng, pokok lempeng. Meurumpok dua lempeng nyan gumpa, lheueh gumpa singoh kon surot i laôt, kemudian itamong lam laôt i laôt, kemudian ka peunoh i laôt, iteubiet u luwa, kemudian iék wateuh, icok ureueng, ipeutamong lam laôt. Ah, lagée nyan, nyan jih. Laén baki. Ah, kan? Awak nyan ka iteupeue. Nyoe 2025 singoh, 2026 lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Ah, sabab ngon alat awak nyan. Ibi tée bak tanyoe lagée nyan. Na salah? Han. Keupeue tujuan ibi tée? Untuk ipeuingat tanyoe. Supaya tanyoe beuingat. Kon peutakot tanyoe. Meunyoe tadeungoe beurita dari BUMKG nyan ipeutakot tanyoe takot, kon awak nyan peutakot tanyoe, memang tanyoe teumakot. Beda peusalah awak nyan. Awaknyan dipike supaya na persiapan. Teukeudi geumpa singoh, taih ubit beukana saboh. Bak binéh pintoe. Tinggai tarek nyan plueng ju. Jalan nyang agak-agak kurong-kurong lapang jinoe cah biôh. Rot nan taplueng singoh. Bék lagée keujadian awai, Honda hana bisa beujak. Kon lagée nyan. Keumudian nyang na gunong-gunong biôh bék bikrok that lé bak beko. Inan tameuadée singoh. Nyan. Meunyoe inong tanyoe agak-agak rayeuk badan biôh grek beukana jisaboh rumoh. Ngon tatulak nyan singoh. Soe keu meutingku jih? Lakoe 40 kilo, inong 95. Tatingkui tanyoe. Lagée ureuëng keunong bakong peuet bak ai leubeh jih. Hoyong tanyoe. Sebab rata-rata inong aneuëk ureuëng Aceh tumbon-tumbon. Cuba kadang peurati tanyoe, oh, ramé rata-rata inong tumbon, lakoe piju-piju. Aléh hadeup that lakoe di rumoh hom. Tapi inong-inong rata-rata tumbon rayeuk pada inong aléh pakon. Seunang até dah, ha. Seunang até, ha. Lé bu. Nyan bloe grek ju sapo-sapo. Nyang lagak i merek Arko. Nyoe kon promosi kon. Tapi rasa lôn Arko agak tahan biôh. Adak dua boh sak, lhée boh sak sumen tong ék iteun. Nyan. Bloe ju grek sapo-sapo nyang barô. Peuduek binéh pintoe. Nyoe tanyong lé inong tanyoe, "Keupeue grek abang?" "Untuk kah." "Mai lôn keupeue lôn?" "Hana soe keumat tingku nyang bé badan kah." Anco tapak kaki lom kuplueng ateueh aspal. Nyoe BUMKG ju informasi. Itanyoe bék takot, persiapan beukana. Kon deuek takot nyan. Kadang-kadang na siteungoh nyoe pada baca informasi, "Umak, ya Allah, ya Tuhanku, paki untông, ya Allah, nyoe gohlom keuneuk tunangan, nyoe ka BMKG ka geumpa mai peugah. Nyoe hana peue tameutunangan jinoe, nyoe tunangan jinoe teuk habéh meuh-meuh tong maté ji ujong." Itanyoe na reuncana buka keudè. Nyoe modal kana untuk buka keudè, keudè kana, teumpat tasewa pih kana, ban tabaca nyan, hana peue takarat that habéh tatamong barang, trok geumpa tandé habéh ngon tanyoe hana meupeue cit. Bék lagée nyan, tanyoe beuseumangat udeb. Bék pike that keu geumpa, ha. Rugoe pikeran tanyoe. Jadi pajan cit tapike keu geumpa Teungku, watée ka geumpa baru tapike keu geumpa. Meunyoe jinoe tapike keu geumpa, tapike, tapike, tapike ju keu geumpa, rugoe pikeran. Kiban cit, watée geumpa pike sigoe, pike rot plueng. Lagée nyan. Nah, ya. Maka jinoe nyoe walaupun geukheun lé BMKG na geumpa ukeue tsunami, potensi tsunami, bék keundo, nyang tunangan, tunangan ju. Nyang meukawen, meukawen ju. Nyang meuaneuk, meuaneuk ju. Nyang meucuco, meucuco ju. Nyan jih. Nyang pula padé, pula ju. Nyang pula sawét, pula ju. Bék enteuk ban tapula padé pajoh lé abo, ka pajoh ju, ka pajoh ju, ka pajoh ju, kon peulaén dah dua woe teuk cit ka gumpa kah-kah habéh ngon padé habéh ngon umong hana umpat teungoh. Bék putôh seumangat tanyoe. Nyang kuliah, kuliah ju. Nyang S2, S2 ju. Geuh jih. Cok S2, cok S3, cok ju. Hana peue yo gumpa. Pajan cit yo gumpa, watée gumpa anda teungoh. Hana rugoe pikeran tanyoe. Lagée nyan. Cuman tanyoe nyoe kakak ibu dan bandum, meunyoe geupeutron bala lé Allah Taala. Nyoe bala nyoe nyang mampu menolak bala nyoe po doa. Doa. Itanyoe usaha nyoe putôh bang. Nyoe ka lheueh peugah lé awak BUMKG kon mupok dua lempeng ai kheun ya, boh dua lempeng ai kheun. Bertemu dua lempeng itu, nanti bertemu dia akan goyang donya, kemudian ketika goyang donya nyan keu ilop u dalam, ie tamong u dalam, kemudian ka peunoh that u dalam tu, imuntah lom u luwa. Lheueh imuntah u luwa hana peue-imé, cok tanyoe ipeutron keudeh u yup. Nyoe teuntée nyoe. Boh dari laôt, ie boh dari gunong. Nyoe teuntée nyoe. Soe teupeue kadang gumpa nyoe kon dari laôt, dari gunong. Meunyoe dari laôt awai tanyoe bati. Meunyoe dari gunong, tinggai tapreh awaknyan inoe. Nyan dong. Habéh. Nyan keuh masalah tapeue. Nyang maté teutap maté. Hana peue yo. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Meunyoe ka trok ajai hana bisa talakée beuteulat, hana bisa talakée beuawai. Maté tak maté. Makajih meunyoe teukeudi gumpa singoh umpama jih. Gumpa. Ie, deuh takalon. Nyan bèk Allahu Akbar. Plueng. Meusunami nyoe nyan seulamat lôn tsunami nyoe lom. Oh, hana teuntée, bang. Ramé ureueng nyang seulamat dari tsunami dilée, bang, seulamat dari tsunami dilée, rubah gari meuninggai. Bak ie rayeuk seulamat. Itangen di ie rhot meuninggai. Nah, ya. Jadi maté nyoe kon bak rayeuk bala nyang kon nyan. Maté nyoe ibu bapak meunyoe ka trok masa, seubab geupeugöt lé Allah Taala. Nyan dong. Maka singoh meunyoe teukeudi na umpama jih singoh, oh, tsunami, plung, bèk peuteun. Hana peuteun. Nyoe keuh nyoe lôn. Allahu Akbar. Hana itu Allahu Akbar. Oh, Teungku, meunyoe teungku-teungku tanyoe jameun, moga jeuet ureueng tuha tanyoe jameun, watèe kheun Allahu Akbar nyan isurot, igeulumbang Teungku. Beda jameun ngon jinoe, bang. Gurèe-gurèe tanyoe jameun dilèe ureueng toe-toe ngon Tuhan beureuséh batinnya. Peue nyang geukheun nyan geuteurimong lé Allah Taala. Geudong binéh laôt, Allahu Akbar, beucah geulumbang. Itanyoe, Allahu Akbar, makin raya geulumbang di tanyoe. Mana tanya ji? Ureueng tuha tanyoe jameun, watèe geupula bijéh, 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 bijéh. Tabu bijéh na? Na tabu bijéh na? Tabu bijéh geupakèk doa tabbat yada. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Ét wa tab. Ét wa tab geutabu ju. Geutabu. Ureueng tuha tanyoe dilèe, hana ipeutoe ulat keunan. Itanyoe tabaca trok mim masad. Abéh. Gohlom tatabu cit ka na ulat inan. Peue beda tabbat yada jinoe ngon gobnyan? Kon. Tabbat jinoe sama ngon tabbat gobnyan. Nyang beda ureueng kheun. Agak paléh biôh. Nyan dong jih. Ureueng tuha tanyoe jameun, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Isujud rimueng bak gaki. Nyan meurumpok ngon rimueng. La haula. Tanyoe meurumpok ngon rimueng, ujoe kheun. Gohlom abéh la haula, ulèe tanyoe cit lam babah jih. Nyan jih. Makajih hana peue ujoe-ujoe singoh watèe, ya Allahu Akbar, Allah Maha Besar, tsunami makhluk, makhluk maha kecil. Oh, hana bisa, wa'fu anna tanyoe. Nyan kiban cit, plung. Wéh nyan jih. Abu-abu tanyoe hana iplueng, hana geuplueng, Teungku. Kiban Teungku. Bèk peusama tanyoe ngon abu tanyoe. Itanyoe nyoe beda, abang dah takot maté. Abu-abu tanyoe ka gleh até keu nyan. Gurèe-gurèe tanyoe ka gleh até. Mati itu dianggapnya kesempurnaan. Han sempurna udép sidroe ureueng nyoe, nyoe gohlom maté. Maka kesempurnaan kehidupan seorang ulama yang dekat dengan Allah itulah kematian. Maté nyoe keuh yang dapat menyampaikan dia lebih dekat kepada Sang Ilahi Rabbi, Maha Pencipta, Sang Maha Penciptanya. Itanyoe taplueng maté. Taplueng dari maté. Geuhnyan. Dak ya? Cuman walau lagèe nyan kakak ibu tuan mandum meudoa bèk tuwoe. Meudoa bèk tuwoe. Meudoa. Dak jeuet gumpa bèk jadi. Usaha cit ka hai tanyoe. Soe keuneuk pinah lempeng ah, soe keuneuk pinah lempeng ah, soe keuneuk usaha. Beko hai tem. Kon ubit sebab. Nyoe lempeng ka deuh takalon, takeuneuk usaha pinah bèk imupok, tapinah blah nyoe. Nyoe kah blah noe, nyoe blah noe, tatarék blah. Item han. Usaha nyoe terbatas kakak abang tuan bandum. Nyang hana terbatas bak tanyoe umat Nabi Muhammad. Hamba Allah adalah doa. Doa yang hana terbatas. Minta kepada Allah Taala. Lakèe. Cuman ingat, ingat, aturan meudoa nyang talakèe beusesuai ngon keuadaan tanyoe. Bèk talakèe nyang hana sesuai ngon keuadaan tanyoe. Jih nyan iji. Iji peue mantong tameulakèe beu lagèe nyan. Nyoe contoh, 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 contoh. Talakèe malam nyoe tanyoe beujeuet keu presiden. Mampu Allah geupeujeuet peue han? Hana mampu? Talakèe malam nyoe, "Ya Allah, Tuhanku, beujeuet lôn keu presiden, beujeuet lôn keu presiden, beujeuet lôn keu presiden." Jokowi ngon Prabowo hana cocok takheun. Mampu Allah geupeujeuet peue han? Mampu. Pakon cit hana geupeujeuet? Sayang Tuhan keu tanyoe. Meunyoe geupeujeuet tanyoe lé Allah Taala keu presiden malam nyoe, hana trép tanyoe Jakarta, bang. 15 uroe pasong intat lom keunoe. Kon tahap tanyoe. Kon lagèe nyan? Udah trok tanyoe keunan jeuet keu presiden, taduek ateueh kurusi, nyang menteri nyoe meulapor bak tanyoe, kabid nyoe meulapor bak tanyoe, dubes nyoe meulapor bak tanyoe, kemudian nyoe pak, nyoe pak, nyoe lagèe nyoe pak, utang sekian pak, kemudian ka trok tanggai di Cina sekian pak, itanyoe ka lagèe nyoe ju pak, pak, pak. 15 uroe nyang pak, pak tadeungoe, pak, pak tadeungoe, ruti hai tapajoh lé. Aju tanyoe sikat krek urat saraf putôh. Pak, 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 tanyoe lam kama ka pak, pak cit tanyoe. Ibungkôh, ipasolong kotak, ikirém keunoe. Tanyoe hebat tanyoe nyoe bang karena tanyoe penonton, bukan pemain. Hebat tanyoe penonton. Seuntong bupati meusidroe hana paih bak tanyoe. Sebab tanyoe penonton. Bupati ka teusuet taloe kieng bak ie peutimang tanyoe. Soe mantong kicik hana beureh bak tanyoe. I gob luweue han jimeusok lé bak ie peutimang. I tanyoe hebat, tanyoe kon karena tanyoe peunonton. Meunyoe ngon tanyoe peunonton, peue awak laén? Ronaldo paak apa tanyoe? Ronaldo ak. Padahai Ronaldo lam lumpo bola meu'en. Lam lumpo. Tapi trok até tapeugah, ha. Keunoe koper, keunoe koper, keunoe koper, keunoe koper. Mak, ak sampoe. Ak sampoe. I gob napah ka teusuet. Lidah ka hana tamong lé. Keu lagèe nyoe. Jokowi hana pai, Prabowo hana pai, Jokowi Gibran hana pai. Macam-macam tu gajah guda nyoe kiban nyoe. Nyan BLT sampoe laju. Lé kiban. Sebab tu, soe pimpinan-pimpinan tanyoe meusidroe hana beureh. Ija kalon. Nyang tapiléh jinoe lé geutanyoe, nyang tatôb lé geutanyoe, kemudian tamita ureueng untuk tôb gobnyan. Kan? Watèe geuék gobnyan, tanyoe phon kheun nyang hana paih gobnyan. Cit kalon. Cit ka lagèe nyan. Dari jameun keu jameun lagèe nyan hana nyang paih. Soe na paih? Taék tanyoe leubeh lom. Ya kan? Maka ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, lakèe nyan, tameulakèe nyan beusesuai keuadaan. Contoh lagèe nyoe, lagèe nyoe. Nyoe, nyoe, supaya peugah muphom. Talakèe aneuk bagi ureueng nyang kana inong. Lakèe aneuk bagi ureueng nyang kana lakoe. Bèk nyang hana lakoe lakèe aneuk. Tanyoe hana lakoe lakèe aneuk, mampu Allah geujok peuhan? Mampu. Siti Maryam tak ada suami, melahirkan Nabi Isa. Tapi hana geujok, pakon sayang Tuhan keu tanyoe. Allah nanggu beuna aneuk, saboh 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 takheun. Geulubuk. Raya pruet. Hamil tanyoe, beungoh singoh ban tateubiet ka ijo mata gok tanyoe. Pajan mai mubuet sinong. Nyan dub inong keunong kheun. Mam tanyoe agam pula. Allah nanggu beuna aneuk, saboh beuna aneuk, saboh beuna aneuk, saboh beuna geulubuk. Beungoh ban tateubiet ka ha. Ék seulamat nyoe. Ipoto ata sagoe tanyoe. Laki-laki beranak ai geuh ni. Ya kan? Kau hana mampu. Tapi beusesuai ngon keuadaan tanyoe tameulakèe bak Allah Taala. Ha, geuh nyan jih. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, yuk, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Nyoe tameudoa, dak jeuet gumpa nyoe bèk jadeh. Ya Allah, ya Tuhanku, bèk jadeh gumpa, bèk jadeh gumpa, bèk jadeh gumpa, bèk jadeh gumpa, ya Allah, lôn ban lôn meutunangan lagèe nyan. Nyang ban-ban tunangan. Allah, ya Tuhanku, bèk jadeh gumpa, bèk jadeh gumpa, bèk jadeh gumpa, cuco lôn ubit that mantong. Allah, ya Tuhanku, bèk jadeh gumpa, bèk jadeh gumpa, bèk jadeh gumpa, nyoe ban lheueh pula padé. Ni peue nyang jeuet lakèe jadeh? Kan? Bèk tapreh meujamaah doa. Kiban cit, pajan mantong tanyoe tameudoa ju. Na tanyoe aneuk ureueng Aceh nyang tem meudoa ban saboh Aceh nyoe ibu sijuta droe umpama tanyoe di Aceh, ataukah padit nyoe bai sekian ratus ribu orang, sekian ratus ribu doa setiap malamnya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ngon doa nyoe keuh peue nyang ka teutuléh dalam Lauhul Mahfuz bisa saja berubah. Nyang hana bisa berubah pat fi ilmil qadim, di dalam azali Allah Taala. Meunan, meunyoe ka geugaréh lé Allah Taala umpama jih di Lauhul Mahfuz, nyoe tanggal pulan, uroe pulan gumpa di Aceh, tanyoe na tameudoa, meudoa, meudoa, meudoa sabe, nyoe mantong bisa geusampôh lé Allah, geucancel lé Allah Taala. Pakon? Nyang di Lauhul Mahfuz masih bisa dihapus. Masih bisa diotak-atik, sementara nyang hana bisa otak-atik fi ilmil qadim, yaitu dalam ilmu azali Allah Taala, dalam azali Allah Taala. Geuh nyan. Doa ju jih, doa, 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 doa. Seubeutôi jih Islam geupeurunoe tanyoe cit doa sabe-sabe. Jok kalon. Segala lini doa. Sigohlom pajoh bu doa. Lheueh pajoh bu, tamong masjid, lheueh tamong teubiet masjid, tamong WC doa, teubiet WC doa, tamong lam kama doa, teubiet lam kama doa, pajoh bu doa, JI doa, dumpeue doa. Doa mandum. Jok kalon. Doa mandum. Seubeutôi jih doa bèk tapeuleukang ngon keuhidupan tanyoe uroe-uroe, bang. Puncak penghambaan seseorang hamba terhadap Sang Penciptanya, nyang keuh watèe meudoa, ya. Sebab watèe teungoh tameudoa nyoe keuh bang teurasa bahwa tanyoe sidroe hamba nyang dhaif, nyang lemah, nyang tak mampu. Tapi Allah Maha Kuasa, maka puncak penghambaan seseorang yaitu kepada Sang Khalik, yaitu ketika dia berdoa kepada Sang Penciptanya sendiri. Maka meudoa, meudoa. Ilôn kayèe keu meudoa, Teungku, hana geujok-jok lé Allah Taala, lé hana seunang Tuhan keu lôn, Teungku, pakon hana geujok, pakon hana geujok, Teungku, hana seunang Tuhan keu lôn. Lagèe nyoe kakak. Ijih kon meunyoe keumauan batin tanyoe abang adék lôn tuan ban bandum hana geujok lé Allah Taala, bukan maknanya Allah hana sayang keu tanyoe. Watèe hana geujok nyan keu Allah teungoh sayang keu tanyoe. Watèe hana geujok nyan. Sabab bèk tapike enteuk meunyoe hana geujok lé Allah Taala nyan hana sayang kon. Contoh sama lagèe nyoe, lagèe nyoe. Aneuk tanyoe ban tamat TK mantong ilakèe sepeda listrik. Ban tamong TK ilakèe sepeda listrik. Tanyoe péng na, mak bloe sepeda listrik saboh mak. Tapi teuingat tanyoe bang, watèe takeuneuk bloe, nyoe meunyoe lôn bloe keu aneuk lôn sepeda listrik, takot lôn ipiôh lam dapu gob. Takot lôn teuk iyup ban moto gob. Hai kutanggong singoh, sayang lôn keu jih. Hana tabloe, hana tabloe keu aneuk sepeda listrik karena teuingat keunoe bunoe. Tanda sayang peue benci? Sayang. Tapi bak posisi aneuk na sayang ureueng chik keu aneuk watèe nyan? Han. Contoh laén, jeuet mangat. Nyoe biasa contoh. Nyoe contoh laén peue tapeugah contoh. Nyoe tapeutaba ka hana ma contoh. Alah contoh biasa noh hai kuteumike deh teungoh malam. Gana pikeran lôn. Nyoe. Tanyoe na bak keunundong muyueb atau bak mangga muyueb ikeue rumoh, bak mamplam muyueb ikeue rumoh. Muyueb, muyueb, mi siat ateueh mai meu'en. Aneuk miet cit ék ateueh nyan. Nah. Ya Allah. Alah, dah ya. Jadi, tanyoe taduek bak teras, takalon tulo imè naleueng keunan. Imè ju naleueng keunan dua ngoe lakoe. Takalon iboh umpung lé tulo di ateueh bak nyan. Tulo turi, tulo, tulo, turi, tulo, tulo, tulo. Tulur. Turi. Tu hana turi tulo, hana cit payah, payah cit. Turi tulo. Oh, kon nyang keu, tulo. Takalon beungoh imè dua aneuk lé, zuho di imè dua aneuk lé, krek imè. Karak le biôh teuk, ka na ka rayeuk umpung ipeugöt. Teuingat tanyoe, ya Allah, nyoe meunyoe tapeudiyeue jipeugöt umpung inoe hana seulamat aneuk i. Hana seulamat aneuk i. Meunyoe ka imè aneuk bisa mantong iék mi keunan icok aneuk i pajoh. Meunyoe hana aneuk mi, meunyoe hana mi aneuk miet tukang cok. Tacok umpung cicém nyan, taloh. Tujuan tanyoe peue? Supaya ipeugöt laén bak teumpat laén lé cicém nyan supaya seulamat aneuk jih. Watèe taloh umpung cicém watèe nyan, tanda sayang peue tanda benci? Sayang. Tapi bak cicém na sayang tanyoe keu jih? Han. Watèe ikalon lé cicém teungoh imè umpung teungoh taloh mak dua-dua i. Hui, meugeulanteu dak buet i. Meujahanam dinong ah. Oh ya? Pakon? Karena jih ipike untuk umpung, umpung, umpung dan ipike. Kalau seandainya tulo item seumike biôk mantong item seumike. Kon beungèh jih watèe nyan. Keu tanyoe keulok, peucit terima kasih. Terima kasih tulo. Lagèe nyoe keu tanyoe ngon Tuhan, bang. Lagèe nyoe keu tanyoe ngon Allah. Meunyoe peue nyang talakèe hana geujok tatem seumike biôh ateueh takdir yang terbaik untuk kita, terima kasih kita kepada Allah. Bukan marah. Cuman tanyoe le nyang beungèh weueh até tanyoe keu Tuhan. Pakon? Karena tanyoe lagèe tulo. Hana seumike. Nyang nanggroe mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lakoe lôn, mudah raseuki aneuk lôn, mudah raseuki meuleunte lôn, takheun. Hana mudah-mudah, dari lé tsunami dah meudoa, rab tsunami lom. Hana cit mudah-mudah. Ya, tanyoe ka ilak tanyoe doa tameulakèe bak Allah Taala, hana cit geujok lé Allah Taala. Ka tameulakèe lom. Hei, hana geujok lé Allah Taala nyang terbaik bagi tanyoe. Pakon? Soe teupeue lam ileumèe Allah Taala. Meunyoe geujok raseuki keu tanyoe lé Allah Taala, kaya tanyoe, iék pancuri, koh takue mandum. Allah geuteupeue. Leubeh gèt gasien daripada putôh takue. Artinya, geuhnyan jih. Kemudian yang kedua, watèe talakèe mudah raseuki nyan ibu bapak, bèk teubayang tanyoe raseuki nyan péng, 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 péng mantong. Ingat, inoe keu sering terjebak. Péng, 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 nyan keuh raseuki. Kon raseuki nyan kon péng mantong. Péng raseuki, setiap raseuki gohlom teuntèe péng. Sehat raseuki, aneuk raseuki, inong raseuki, lakoe raseuki, pangkat dan jabatan rezeki, ilmu rezeki. Kadang talakèe mudah raseuki hana geujok péng, sehat badan. Mangat tanyoe. Keupeue taék Pajero Sport, watèe tajak bak acara khanuri pajoh bu keurupu. Anjeuk pajoh sapeue? Daging asam urat, kolesterol. Pajoh sie kaméng darah tinggi. Sop asam urat. Pajoh keubu ngon keurupuk. Pajoh rot sop po taék meukeupeu. Itanyoe ngon Vario tuha tajak, asap ka lagée asap keureta apui. Trok bak undangan lagée nyoe pingan, lagée nyoe. Hayut gok ikalon. Dumpeue tapeusaho keunan. Rata plasmana nyan tacok. Keurupuk tacok keunan, keumudian gadu-gadu tapeuduek keunan, urap tapeumanoe keunan, unsop taru ateueh nyan, keumudian manok goreng di ateueh nyan tapancang. Ka lagée tiang bendera ai. Na kon? Na ipeutaba lom daging bak kuali, bak beulangong. Ko, "Kak, kak, kuah beulangong, kak, bék lé cok pingan laén, hai teuh lé teumpat nyoe." Igob kadang-kadang ka hayut ikalon. Mak kiban cara ipajoh, dan cit ka sép peungalaman di bidang nyan. Biôk-biôk takurek kuah dari yup nah. Tareuloh biôk-biôk, abéh cit. Duek na mangat. Bék awak nyoe pike ureuëng nyang ka kaya-kaya geujôh hareuta lé Allah Taala trok bak teungeut mangat gohlom teuntée. Ramé awak nyan nyang hana mangat teungeut. Poh 8, poh 12 gohlom teuntée teupet mata. Na mak meng nyang gohlom damai nyoe, keumudian nyoe. Tang bak saja gohlom bayeue lom beku ka rusak, kemudian bak kudé rumoh jih gohlom habéh itôb cit lé awak nyan. Kemudian nyoe anu gohlom habéh peureulée. Nyoe jumatan tang jih masalah ngon tanoh bak binéh nyan, nyoe kiban cara ngon soe tatamong. Nyoe habéh. Itanyoe, cit kalon. Gohlom taéh cit ka meurujoh-rujoh i babah bantai nan. Gohlom taéh. Dub nan mangat peurasaan tanyoe. Ya kan? Mangat. Oh, bék awak nyoe pike nikmat teungeut bisa tabloe, kak, bang. Han. Hana. Khusus keu ureuëng-ureuëng nyang teunang pikeran tu nyang mangat teungeut. Ureuëng meunyoe mangat teungeut, mangat pikeran hi. Na ga ureuëng bak lheueh mupake ngon inong, teungku, mangat teungeut, teungku, ka batat pikeran hi. Gai. Teungeut hana pat tabloe. Sama lagée keumawe kon na bak itarek phon lé eungkot na, nyan hana ipeubloe bak keudè. Maka ureuëng pungo keu kawét nyang keunan. Ah, mak. Lagée nyan. Ya kan? Bak tarek phon na peue na ni ha. Nyang keu nyan tarek phon. Ngai na na. Peti, lagée nyan. Nyan hana bak keudè nyan. Walaupun ureuëng meukat kawé hai teumé nyan. Ureuëng meukat kawé hai teumé nyan, keucuali ureuëng keumawe. Na kan? Inan keu galak kau. Keu eungkot na hana padit. Mak, oh, cit meunyoe na. Nampak piye ji? Lagée nyan ji. Makanya abang-abang kakak tuan ban bandum, meulakée bak Allah Taala, meulakée bak Allah Taala. Hana geujok sehat. Oh, mangat teungeut tanyoe. Ai lôn teungku kon lakoe lôn teungku hana teungku hana hana teungku jong hana teungku lôn kayok meudoa-doa lakoe lôn mangat lagée lakoe si jih peue lakée na mandum bak lakoe. Mangat ji jak hôi jak ngon moto teungku, kemudian lakoe sigoe-goe untuk imeumeu'en jih ngon aneuk-aneuk jih mangat lé hôi peumeu'en péng na lôn bak dapu kuteumpat. Bék awak nyoe pike ngon awak nyoe nyang lakoe-lakoe kaya mangat that udeb i. Tanyong. Ci tanyong. Mangat udeb han. Nyang meunyoe poh 12 malam lakoe gohlom iwoe na iéh. Han. Peue lom meunyoe WA maté. Bak aneuk i tanyong, padahai peue tanyong bak aneuk-aneuk i cit sajan jih. Ho ayah kah lé neuk. WA maté, mampak kutupat mak ilôn kok inoe bunoe kon. Hana mangat teungeut. Ngon kai teubiet beungoh keunong kacamata Ray-Ban, sipatu meukilat, bajée u dalam keunong CRP saboh. Oh ya Allah ya Karim. Teubiet poh 12 gohlom iwoe, meupikiran inong. Janda toh meusangkot di. Nyan. Itanyoe lakoe tanyoe keunong Supra, tudong ban ka putôh sikan. Lhée uroe hana iwoe, makin mangat teungeut tanyoe. Makin mangat teungeut. Meuteuringat han iwoe, iwoe han bak bék keudeh. Meu'i gampông sidroe noe lôn meubalek mata galak keu jih, galak laén cit ka han keu jih. Ya. Mangat teungeut tanyoe. Lagée nyan jih. Jadi makna jih kan, apa yang diberikan oleh Allah di sebalik semua itu, itu adalah yaitu yang terbaik bagi kita. Lagée nyan. Dan tanyoe meunyoe ureuëng geubi kurang mampu lé Allah Taala, glah tanyoe di pengadilan Allah teungoh mangat. Hana le dak peue geutanyong lé malaikat, ma peue geutanyong cit hana. Padit boh rumoh? Saboh malaikat. Pat cok péng? Jok bantuan lé keuchik malaikat. Tanoh padit bloe? Tanoh pih seudeukah gob. Dapu? Trok maté hana pat dapu. Kanot? Kanot ijok cit dasa. Cit hana sapeue na? Mapat. Udeb asai kana droe inan. Jak u meuseujid? Nyoe mah, tajak, mana bagi tajak, cit hana. Nyoe mangat. Peubuet meutani. Catok bak cok, jok lé awak nyoe. Parang, iseudeukah cit. Apa? Peue? Pat lom? Peue nyang meusti geutanyoe lé malaikat? Ka lheueh that peue geutanyoe, that-that sot-sot ndong ka tamong lam syeuruga deh. Nyek-nyek dak kan? Gitu kan? Ya, peue nyoe? Mangat dah deh. Tapi nyang ureuëng nyang kaya treb, nyang paleng treb singoh geuhuköm, geuetong lé Allah Taala, Nabi Sulaiman alaihissalam. Kalau nabi nyang paleng treb geuetong, Nabi Sulaiman alaihissalam, banyak sekali hartanya. Maka ureuëng kaya singoh meunyeusai meumita le watée trok u akhirat, meutapih-tapih, meulapoh-lapoh deh. Lagée nyan. Saban lagée donya cit, meukarat nyoe. Urat tanoh nyoe, surat tanoh jih, akte nyoe, jual beuli jih, jual beuli nyoe. Kon lagée nyan cit, sibuk, ideh singoh lagée nyan keuh. Inan keuh lapang tanyoe ureuëng gasien singoh. Tapeuék-peuék bulée mata bak ureuëng kaya singoh, karat, karat. Ha, tapeugah gobnyan hana teungeut malam. Takheun. Beurangkat tanyoe lam syeuruga. Ya kan? Oh, Teungku, berarti tanyoe hanjeuet kaya, Teungku. Kaya-kaya aju. Tanyoe umat Nabi geuyue beukaya. Jangan tertindas kita. Nabi galak cit tanyoe umat Nabi beukaya-kaya, tapi bèk sombong. Nyang ramé lam nuraka, nyoe lakée meu'ah, bang, lakée meu'ah. Malam Isra wal Mi'raj nyan kalau lé Nabi nyang ramé lam nuraka ureuëng kaya. Nyang ramé lam syeuruga ureuëng gasien. Bukon makna jih ureuëng kaya hana lam syeuruga. Bukon makna jih teuma ureuëng gasien hana lam syeuruga. Dum. Dum. Tapi na sebagian ureuëng kaya nyang tamong dalam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala nyang pandai mempergunakan hartanya. Sebab meunoe iji, iji kon teuma reda Allah nyoe ibu bapak ngon saboh-saboh amalan kon musti ngon seumayang mandum kon. Kon musti ngon seudeukah mandum kon. Kon musti ngon ureuëng nyang seumeubeuet mandum kon. Meunyoe ngon seumeubeuet tamong syeuruga, mandum ureuëng seumeubeuet, soe beuet? Kon lagée nyan? Meunyoe mandum ngon jamaah tamong syeuruga umpama jih, soe manyang teuga keudè? Iji na nyang tamong syeuruga singoh ngon reda Allah, meuteumé reda Allah nyoe ngon teken. Teken soe? Pemimpin-pemimpin. Yang di mana mereka membuat tanda tangan mereka ateueh yang bermanfaat kepada masyarakat mereka. Hana ilakée sapeue, sebab niet tujuan até jih ék sebagai pemimpin untuk kupeumangat masyarakat lôn. Dak jeuet ngon nyoe beutrok lôn kepada keredaan Allah. Lagée nyan. Kemudian na nyang singoh nyan tamong lam syeuruga nyan ngon seudeukah-seudeukah. Na nyang tamong lam syeuruga singoh ngon wakaf. Na nyang tamong lam syeuruga meuteumé reda Allah singoh, yaitu ngon ureuëng nyang yakin jak berjamaah. Na ngon nyang puasa. Lagée nyan, na nyang maté syahid. Na nyang haji. Ngon nyan jih beda-beda jih. Na nyang jok-jok peutang péng ngon nyan. Jih jok peutang utang dong jih. Jih soe mutang jok ju, soe mutang jok ju. Ngon nyan. Até itunggai mé polisi. Ma ureuëng peutang péng Teungku, rayeuk pahala, rayeuk. Ureuëng seudeukah ngon ureuëng peutang leubeh rayeuk ureuëng peutang. Malam Isra wal Mi'raj kon nyang geubaca lé Nabi. Ureuëng peutang geubalah lé Allah 17 kali lipat. Nyang seudeukah geubalah 10. Sampai geutanyong lé Nabi bak Jibril. "Jibril, nyoe na meubalek Jibril nyoe?" Kata meunyoe seudeukah jih 17 kan, kon peulaén dah seudeukah, meunyoe seudeukah kon hana ipulang lé péng. Nyoe meunyoe teukeudi umpama jih mutang 17, nyoe péng dipulang, jih rayeuk pahala. Geuh nyoe Muhammad. Pakon Muhammad rayeuk ureuëng peutang péng dibandingkan ureuëng meuseudeukah, pakon? Karena ureuëng peutang péng gob laén jak lakée mutang hana dilakée mutang meunyoe hana peureulée. Teuntée watée that-that peureulée baru lakée mutang, maka soe bantu ureuëng nyang teungoh peureulée rayeuk pahala. Beda ngon ureuëng lakée seudeukah. Rukok mil. Lai po nyoe, nama nyoe. Ngah miok, gini, ngah miok, gini. Iji cit kana tapi seudeukah lakée. Hana butuh that. Lagée nyan. Geuh nyan Jibril. Berarti rayeuk pahala ureuëng peutang. Kai bang-bang lom nyoe na péng, nyoe na ureuëng lakée mutang, jok ju. Tapi kalon-kalon cit na glu lagée ilée peuhan. Eh kan? Bék entu watée lakée péng, maknanya leumiek taku lagée taku iték ansai. Meusujud-sujud geuh lagée nyan. Watée tatunggée utang parang di asah. Manyang mangat peue kon geulanteue beuitak jih. Itanyoe nyang ka itok ipeutang lé gob beuingat. Igob ka ibantu tanyoe dipeutang. Watée trok jatah bayeue, bayeue. Bayeue. Bék plueng. Bék meuinanya buet. Nyoe bang sibuleuen. Oke. Trok sibuleuen hana péng Teungku, jak rumoh gobnyan. Bang, ka lheueh ku-useuha, bang, hana péng, bang, sibuleuen nyoe, bang. Bang, boh watée, bang, meuluwa uroe teuk jeuet. Jeuet. Dua uroe teuh hana balek lom. Aneh, bang. Pajan cit, dua uroe nyoe. Jeuet. Dua uroe teuh hana balek lom. Nyan jih, peugah nyoe hana, hana, peue hana, kreueh batée bisa tapéh, kreueh hana pat tacok. Bék enteuk utang hana tabayeue, tapeugah hana, Honda barô ju. Nyan hana bisa lagée nyan. Nyoe kadang-kadang kon lagée nyan, lheueh mutang hana ibayeue, hana meurumpok, tanyoe meurumpok jih ka malée tanyoe. Ka payah tanyoe makanan ho laén. Pura-pura hana iteupeue ju. Lhée óh lhée han. Ya kan? Bék lagée nyan jih. Meunyoe gob ka dibantu tanyoe dek ipeue utang, ilah daya mita bantu, bayeue utang. Singoh dek lakée jok lom. Desya tanyoe hana gob seunang keu tanyoe. Keu nyan. Nyoe kreueh urat takue jih ngon urat takue bui di tatunggée. Anci jih tanyoe nyan. Mai lôn hana péng kiban kupeue utang teungku, meunyoe na ureuëng lakée péng sijuta hana péng lôn teungku kiban. Meunyoe hana péng sijuta jok moto. Assalamualaikum bang, waalaikumsalam bang, bang pinjam péng sijuta siat bang, oh mak dek bang péng sijuta, trok jinoe hantom bang kalon lom. Mai moto na nyoe meunyoe jeuet kacok keunoe. Oh jeuet cit bang moto kuat mita ho laén mak, jeuet kajak ju keunoe. Pajan ka bayeue. Nyoe insya Allah hana treb bang tonton ukeue bayeue. Nyan jeuet cit hana masalah. Bak tu ukeue hana treb lé. Dua buleuen. Nyan jeuet. Oh, meulima reutôh hana teungku kiban teungku cit hana péng. Manjok péng mutang péng 2 juta bang, peureulée that péng. Kajak ju rumoh bang. Tanyoe péng tineuk hana. Cok péng 20 ribée ngon bloe rukok, oh, jok bak jih. Nyoe nyang na péng. Nyoe hana bang peutang kajak ikah. Ngon pasoe minyeuk Honda kajak keunoe. Ngon pasoe minyeuk Honda kawoe. Ikah 2 juta ka lakée bang 100 hantom bang kalon lé péng jinoe. Jra bang jinoe. Yo. Péng meu-20 hana paki. Kiban. Boh kupi dong. Nyoe duek ju. Aji kupi lé, masalah péng dek tapike. Kong kah nong peureulée péng, bang peureulée péng cit trok jinoe hana umpat péng lom. Péng teungku kupi pih hana, meunyoe kupi hana, oh anco that udeb. Di awak mutang pih hana deuh nyang laén. Meunyoe kupi hana, mé ju likot moh. Peudeuh-peudeuh ju blang bak jih. Nyoe keuh nyoe ata gob, ata tanyoe miyueb tan. Ibang teungoh makalon-kalon nyoe keuh jinoe. Bang peureulée péng 500 ribée, kon 2 juta. Ibang 500 bang peureulée bak umong toh bang lakée 500 ribée. Nyang keunoe bang peuteunang até. Lagée nyan dah jih. Peuteunang-peuteunang até kok dong. Lagée nyan. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Saidina Ali geuéh di teumpat éh watée nyan, kemudian lheueh nyan Ali buet apa ban bandum. Lewat Nabi ngon Abu Bakar, tamong ureuëng kafé keunan u dalam. Ban ditarek ija limbot, untông itarek, meunyoe itak ju cit Ali keunong. Meunan ditarek ija limbot, kalon Ali. Ureuëng kafé watée nyan nyang paleng yo keu sahabat Nabi dua, Ali, Umar. Nyan dua nyang paleng yo. Sabab pakon? Umar nyoe meunyoe ka kupeugah, geupeugah kutampa, nyan hana geupreh teungoh beungoh. Kutampa, pa abéh, miang gob anco. Ngoh-ngoh buet jitigo. Kuhamok ka, mok abéh, gob ka meulinteung nan. Kon lagée tanyoe, tampa kah, tampa kah, kutampa kah, nanti kutumbok kah, kutampa kah, nanti. Nyan surok ju, surok ju. Kan? Raya ok. Ok ayo. Ha, kan? Itanyoe tabeurak beuhe ngon gob karena ramé ureuëng. Ujoe dua-dua. Ingat itu. Kan? Bak peukan reman tanyoe karena ramé ureuëng, ramé ureuëng peubeulah tu. Nyan rayeuk tu tanyoe, mak kah, nek kah, yah kah, mak kah, nek kah, yah kah. Nyan ramé ureuëng. Ujoe dua-dua meukaleueng tanyoe. Nyan kan? Nah, nyan. Ali, Ali. Ali ureuëng peudong mat peudong Zulfakar, peue? Nyoe meunyoe inoe geudong Saidina Ali, meunyoe geutayang sigoe, nyoe nyang yub-yub nyoe habéh mandum. Ulée-ulée, meugulée-gulée ju ulée, na tinggai piléh ulée tanyoe. Ngon peudong Zulfakar. Tapi, han yo, lagée nyan itarek ija limbot, kalon watée ikalon Ali, Ali pih jibli mata, geubli mata lagée nyoe. Watée bak teumpat éh na geuteungeut, ma peue teungeut, peudeueng i luwa, peue éh. Gét nyan dari bang kalon, "Oi Ali," kheun awak nyan. Kon Muhammad teubiet ikheun. "Ali." Peue kheun Ali? Kon li nyan jih li, kon peulaén dah bunoe kon kamoe pike Muhammad. Meunyoe Muhammad pakon? Anak pakon jit, anak pakon jit. Peugah bak ngon lah, ka teubiet, ka teubiet ju, ka teubiet ju Ali, ya. Meunyoe teukeudi treb tanyoe induk pisah ulée ngon badan nyoe ka teubiet, ka teubiet. Eh kan? Ali. Umar juga demikian. Maka nyang paleng yo awaknyan dua, Ali, Umar. Nyang paleng seugan soe? Abu Bakar ngon Utsman. Pakon? Dermawan. Meunyoe na umpama, nyoe umpama, umpama. Meunyoe awak-awak aneuk-aneuk muda kafir Quraisy watèe meu-M poli, keuneuk meu-M poli, lomba poli, nyan lakèe sumbangan di gampông. Nyan meunyoe trok bak Abu Bakar, padit peureulèe na péng. Nyoe Abu Bakar, kamoe meu-M poli, keuneuk tandeng meu-M poli. Umpama, hana meu-M poli jameun. M poli, kamoe peureulèe dana. Padit peureulèe péng? 10 juta. Nyang ka na? 700 ribèe. Ah, nyoe pat 900 juta 300 teuk. Bèk lakèe lé. Oh, laén. Cok. Man meunyoe lagèe nyoe ureueng han taseugan. Nyoe kamoe keuneuk masak kaméng sigoe, kacok unta, kasih unta, bèk lé kaméng. Nyoe lagèe nyoe ureueng han taseugan. Di Saidina Umar, teuga nyan. Saidina Umar nyoe bang kon, adék, beliau nyoe pemenang main gulat. Gulat turi. Smackdown. Ha, geuh nyan. Main gunci-gunci lagèe Khabib, lagèe Khabib. Geuh nyan. Meunyoe bebe badan lôn gohlom iseumek, idon abéh. Meunyoe bebe lôn. Hana trép. Tapi Saidina Umar, ya kan? Sahabat laén watèe keuneuk jak hijrah, musöm-musöm. Nyoe hana bisa tajak rot Peunayong, payah tajak rot déh, sabab awaknyan ramé that dong inan, payah tajak rot Lukok Moh. Saidina Umar kon lagèe nyan, enteuk malam keuneuk hijrah, uroe nyoe keulileng ju gampông ilèe. Pat na iduek-duek meutumpôk ureueng kafé agam-agam nyan ipeugah ju. Enteuk malam Umar keuneuk hijrah u Madinah. Soe di antara awak nyoe nyang kira-kira keuneuk pisah ulèe ngon badan? Keuneuk aneuk yatim di rumoh, janda peurumoh, apreh Umar di likot gunong nyan, sabab Umar rot na ijak enteuk malam. Awak nyang deungoe item jak. Teungoh ijép kupi, tabeue nyum kupi bai deungoe nyang kheun Saidina Umar. Isah ju bangon ikèh han kuteubiet. Bak meunyoe Umar trok buet enteuk. Nyan tu. Akai Saidina Umar nyoe kon ureueng biasa Saidina Umar. Tersebarnya luas Islam, terang-terangan tersebar Islam, itu ketika Umar itu memeluk agama Islam. Kon Umar nyang ide Saidina Umar nyan untuk menerangkan Islam secara terang-terangan nyan. "Ya Rasulullah, nyak ulôn Umar. Bukankah nyang tamé nyoe, ya Rasulullah, agama nyang tamé nyoe agama nyang beutôi, ya Rasulullah?" "Bala ya Umar, benar ya Umar, beutôi ya Umar." "Man kalau tanyoe ateueh jalan nyang beutôi, ya Rasulullah, peue ya?" "Meukeue-keue ju. Lôn ikeue." Rasul tukang kheun, "Lôn ikeue." Soe kaleueng putôh. Ngon Saidina Umar. Abu Lahab seugan ngon Saidina Umar. Abu Lahab ka tuha biôh, Saidina Umar muda. Apa? Sigoe haya abéh. Ramé nyang takot. Dah ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe ibu bapak tapeugöt khanuri mulod nyoe tanda cinta kita kepada Rasulullah. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi mungkin kadang nyoe cuplikan kecil ibu bapak yang dapat ulôn tuan sampaikan 2 jam lebih kurang. Berarti selama dakwah ibu bapak ya, mulod nyoe nyang paling trép malam nyoe. Hom lé pakon. Lé hana ibi woe lé keuchik bunoe. Sebab pak keuchik nyang na ikheun bak lôn bunoe, bunoe kheun nyoe. Nyoe bèk sijeuem tunggu, sijeuem seungoh ka jeuet. Trok lôn keunan meutamah siteungoh jeuem lé trok nyang keunoe. Geupeugah 2 jeuem. Bèk lôn kusaba dong. Mata nyoe pih inoe kiban tapeugah jih. Tik, oh, mah na teupah dawoe. Ka bak keuchik lagèe janji, wajeuem, wajeuem. Di pat na silap, tapi hati nyoe lakèe meu'ah bak gata. Ka ibu bapak peumeu'ah?